the spot. Minjhani? Hi pfukile. Hashtag XMA20. Ri perile. Munghana Lonene FM. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards matimba ya Hashtag vunanga. XMA20. Hashtag XMA20. Hashtag XMA20. That sounded personal. One, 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 one. Sure, Doc, can you please check the audio? The what? Okay, the lip sync. Ri perile na ku mamukela eka hashtag XMA20. 1, 1, 1, 1. Oh, ni veka so. Ni veka. cinci vanhu xitayele xi nga nghena mongo byala mama ni byala biya moyeni biya va bawuluka vafana va hava mali ya byala va basuluka macito va khala mali ya byala loko rhangisa milomo byaleni va siya swipaci makaya vo tshwanisa hi sinyana range ni xavele timbirhi mali ya tilanda nyika yona ka tsakisa langa na mali se wena tala ka mina se wena tala la ka mina. Wemani wena u nga ta ala mina nhwanyana wemani wena u nga ta ala mina nhwanyana. Xabiya, xabiya hi mina. Xabiya, xabiya hi mina. Va ku na penga yo. Xabiya, xabiya hi mina. Xabiya, xabiya hi mina. Va ku ni file yo. Kasi vo hembo. Kasi vo hembo. Yevani, yevani va misava. Impela va lunghange. Va ku ni file yo. Kasi vo hembo. Kasi vo hembo. Ni wa Terezinyankatanga mpela honisiyela maxango Terezinyankatanga mpela honisiyela maxango N'wamadyosi nkatanga mpela honisiyela maxango N'wamadyosi nkatanga mpela honisiyela maxango Vavanuna va muganga lowu mpela va n'wi tlanga hi mino Vavanuna va muganga lowu mpela va n'wi tlanga hi mina Tinhlangwana ta muganga lowu mpela ti ngo tlanga hi mino Tinhlangwana ta muganga lowu mpela ti ngo tlanga hi mino Loko a no tiva xi nga dlaya nkatanga a ni mi xisa nga xi khoma hi mavoko Loko a no tiva xi nga dlaya nkatanga a ni mi xisa nga xi khoma hi mavoko Ku feliwa swa vavo ku feliwa swa vava ku Ku feliwa swa vavo, ku feliwa swa vava. Vana va mina hi lava se va hlekisa hi vona. Vana va mina hi lava se va hlekisa hi vona. Ku feliwa swa vava, ku feliwa swa vavo, ku feliwa swa vava, ku feliwa swa vavo. Ladies and gentlemen, DJ, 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 a hi tshamisekeni ntirho lowu kusuhana ku sungula hina ya ha yimeke hala handlenyana kombela hi xipidinyana hi tshunela hale ngadini ku ntirho ta sungula madyambu lawa yo va na 3 minutes ntsena ku hi tshamiseka ntirho wu ta ya mahlweni. Ayo, ayo, ayo. Njhani lera ka wena ro fa yi tshame xitulwini rifu ra njhani lera ka wena ro fa yi tshame xitulwini loko a lo ni twisisa n'wana mhani i nge wa hanya loko a lo ni twisisa n'wana mhani i nge. A hi tshuneleni, a hi tshameni hansi. Rifu ra n'wana mhani sala ni mi cinca i cheke rifu ra n'wana mhani sala ni mi cinca ra njhani lera ka wena ro fa yi tshame xitulwini ra njhani lera ka wena ro fa yi tshame xitulwini i cheke rifu ra n'wana mhani sala ni mi cinca. 1 2. Vukona bya mina byi vile kona hikwalaho ka swiganga swa le Secret Hill, magova ya le Makerepeni, swintshabyana swa Vukona bya mina byi vile kona hikwalaho ka swiganga swa le Secret Hill, magova ya le Makerepeni, swintshabyana swa Acornhoek, tindlela to gombonyoka ta le Mambumbu, mindzhuti leyo koka rinoko ya le Cottondale na milambu ya le Hlalakahle, swihlahla swa le Kaxoti, swiluva swa mihlovohlovo swa le Clara, swidan'wana swa le Seville na mphyuphyo wa miehleketo lowu twalaka kusuka eMthunzi Omuhle Guest House, xikan'we na tinguva leto cincacinca ta le Agincourt leti hlamuselaka tiko ra Bushbuckridge hi ku angarhela. Mirhi wa mina wu funengetiwe hi gwitsi leri nga ambariwa hi masimu lama nga tshikiwa ya le xidakeni na lama nga xatale na Castile, minkovoto yo chavisa leyi nga le bulohweni leri nga le xikarhi ka Cottonburg na Tlhavekisa yi ndzi yivela vurhongo yi tlhela yi ndzi tsundzuxa vanhu va le Marite, pongo ra nkhuluko wa mati ya le Inyaka Dam, masana yo tontswa ya le Canningmore, swinambyana swa le Belfast, tinsimu to xonga leti yimbeleriwaka hi swinyenyana swa le Sibambayani na Green Valley, makhwati ya mitwa ya le Thorndale na misava yo tshuka ya le Tsuvulani na Dwarsloop i vumbhoni byo khomeka bya ndlandlamuko wa tiko ra hina leri rhandzekaka. Nuhelelo wa ntumbuluko wa le Chochocho na Justicia wu hi khoma kahle ku fana na vutitwi bya vaakatiko va le nhoveni emintangeni ya swiharhi ya nghala, tintswalo na timbavati, moya lowo tenga wa le ka Million, byanyi lebyo xonga bya le ka Xare, vun'we bya vanhu va le Saselani na MP Stream na tinyeleti leto vangama ta le Lipong swa hlangana swi penda xifaniso lexi heleleke xa Bushbuckridge, swiyimo leswo hlamarisa swa le Utah, swimbindzimbindzi swa le Matsikitsana, xifaniso lexo koka mahlo xa Buffelshoek loko u ri exiporweni, maxelo lamo kufumela ya le Dixie, mati lamo pendiwa hi misava ya le N'wandlamhari, mapatu ya tibamusi ya le Welverdiend na misava ya nkova wa khokhovela hi yin'wana minchumu leyi tisaka n'wayitelo eswikandzeni swa hina. Ndzi davuka eka goji ro pfumala tshaku ra le Dumelani, laha minkondzo ya Xokiso na Siboyiye yi kumekaka kona. Ndzi muvuyeriwa wa timintsu leti nyikaka vutomi eka marhavi ya le mazembeni, mabarule na metsi. Emisiheni yanga ku khuluka ngati leyi nga byala mbewu ya vutiyimiseri na vurhena emiehleketweni ya Sam Nzima. Yi tlhela yi hlohletela vutinyiketeri byo pfumala mpimo eka vaakatiko va Dumfries na Allandale. Moya wa mina wu tiyisiwile hi tiphuphu leti seketelaka miganga ya Somerset, Cork na Crockett Clone. Minkarhi yin'wana xikan'we na hi ku chava, ndza tivutisa leswaku ndzi nga pimanisa vubushbuckridge bya mina na yingwe leyi nga le Imbali, nghala leyi nga le ka Juma, ndlopfu leyi nga le Skukuza, xikan'we na hlampfi leyi nga le dan'wini ra N'wamkhelemba le Edenburg, mhisi leyi nga le Singita, mamba leyi nga le Londolodzi na njiya leyi nga le White City. Vutivi bya mina byi vumbiwile no hlohleteriwa hi vutinyiketeri bya vadyondzisi eswikolweni swa Manyeleti na Dayimani, xikan'we na hi vunghwazi lebyi vangamaka bya le Hluvukani, vunghwazi lebyi nga endla leswaku ku akiwa swikolo swo tala leswinene na hotela ya manyunyu leyi hi vhakelaka ku ya susa xivundza. Emilorhweni ya mina ndzi titlonya hi ku navela swilo leswinene leswi swa ha taku kusuka eka tindhawu ta Huntington, Santiya na Violet Bank. Leyi i milorho leyi ndzi nga va na yona loko Shatale, College View na Arthur City a nga se tumbuluxiwa. Ndzi ntukulu xinghuwa loyi a vekelaka swiluva leswo tsakama eswikwengeni eLudlow ku kombisa vutivi bya mina hi nkoka wa vutomi. Nyuku wa mina wu tikomba kahle eka mavoko lamanene lama nga eNew Forest, Ximungwe na Matsavana. Ndzi hlohleteriwa hi xivala xa Hosi Munisi eka Madizi le Islington, laha hofisi ya vaaki na mapapila ya vun'winyi bya switandi swi kumekaka kona. Ndzi ntukulu wa le Mpfungwe na Buyisonto, Thula Mahaxi na Magwaza, lava nga tirha hi tinghitsi leswaku ku va na nhluvuko na ntshamiseko wa swa timali eka tiko ra hina. Ndzi muamukeri wa tidyondzo to ka ti nga tsariwangi ehansi ta Hosi Mpisana, loyi a tshamela ro lemukisa vanhu va yena leswaku va nga pfumeli ku tsan'wiwa. Ndzi timintsu ta tinhenha ta vavanuna na vavasati lava nga hlongoriwa a Andover, Malamala, Manyeleti na tin'wana tindhawu leti nga hundzuriwa mintanga yo hlayisa ntumbuluko, laha hi vhakaka ku tiphina hi vusaseki bya ntumbuluko. Ndzi xixima vanhu va le Mkhuhlu na le Rhole, gede leyi nga le Mavalindlela, buloho leri nga le ku mbombomeleni enkoveni wa le ka Kumani, mati layo tenga ya le Phororhweni, madyelo ya rihomu ya le Makonzola xikan'we na khwati ro chavisa ra le Marapyani, leswi nga swikombiso swa kahle swa ndlandlamuko wa tiko rerhu. Hinkwawo ntokoto na swivangelo leswi nga boxiwa laha henhla, ku katsa na swin'wana leswi xitsalo xa mina xi nga swi rivala, ku hava munhu na un'we loyi a nga kanetaka loko ndzi ku, Mina ndzi Malfiya Hon'wani, mina ndzi Mafiya Hon'wani, ndzi Gandaganda naswona ndzi Mubush. Hashtag XMA20. Munghana Lonene FM makombandlela. Munghana Lonene FM. Thula mahashi Makombandlela. Hi nga twa, hi nga twa. Matimba ya vunanga ya ni hlamarisa vobava, xuri matimba ya vunanga ya ni hlamarisa vobava. Swi ku kuma u tsanile se byi tlakusa moya wa wena, swi ku kuma u tsanile se byi tlakusa moya wa wena. Vunanga u xambulele loko vutomi byi hi veke mun'wini, vunanga u xambulele loko vutomi byi hi veke mpfuleni. Cheza. Vunanga u xambulele loko vutomi byi hi veke mpfuleni. Himpela vunanga se byi tiyisa na rirhandzu, himpelo vunanga se byi tiyisa na rirhandzu. Ririmi ra wena se ri twisisa hi mani na mani, ririmi ra wena se ri twisisa hi mani na mani. Xuri matimba ya vunanga ya ni hlamarisa vobava. Cheza. Prika, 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 prika. Vunanga n'wina bya Xitsonga bya ni hlamarisa, vunanga n'wina bya Xitsonga bya ni hlamarisa. Vunanga lebyi bya Xitsonga byi na matimba, ah. Vunanga lebyi bya Xitsonga byi na matimba. Masagwadi yo hlawuleka ya XMA 20 kusuka eXirhandziwa M Lodge eBushbuckridge Local Municipality. A hi amukeleni Khalanga Pat Mathebula. Yo. Hi 2002 a ku ri loko xitichi lexi xi teka xiboho xa leswaku ku ta fanele ku xiximiwa tinqambi leti ti nga va mabulandlela eka timhaka ta vuyimbeleri lava vonaka leswaku vuyimbeleri byerhu bya hlayisiwa byi kota ku va bya xiyimo lexi xi va ku xi languteriwile. Se hi yo mhaka namuntlha hi hlanganile laha. Ni kombela ku khensa n'wina hinkwenu mi nga kona laha na ku mi kombela ku tibeleni mavoko ku va mi ri na hina namuntlha. Seke sweswi ni pfumeleleni ni mi tivisa mufambisi wa nongonoko lowu madyambu lawa. Mufambisi wa n'wina ku ta va ku ri mukhanselara wa Bushbuckridge ku nga mina Khalanga Pat Mathebula. Ni kwala halala Bushbuckridge halala. Mhaka leyi endlaku namuntlha i ya xiyimo xa le henhla swinene. Ntirho lowuwani wukulu swinene. Se hikuva wu ri wukulu ni nge swi koti ku wu fambisa ni ri nexe. Ni pfumeleleni ni amukela loyi a nga ta wu fambisa na mina nongonoko lowu. I sungule a ri mudyondzisi, a lumiwa hi hi xitsongwatsongwana kumbe hi xivungu kumbe hi xi xa xi nga n'wi luma xi n'wi tisela rirhandzu ra radio. Ivi a ya a ya haxa ka radio, a haxa minongonoko ya ndhuma swinene ku katsa na National Top 20. Ivi loko a endla tano a tlakusiwa va muhumelerisinkulu. Endzhaku ka sweswo a ku hayi mina tshika leswi, kambe xivungu lexi a xi tlhela xi ya n'wi luma futhi a vuya. Se loko a vuya a tlhaya mahlweni a haxa nongonoko lowu. I muhaxi a ri wexe loyi ni n'wi tivaka la misaveni leyi jikelele a nga na rito leri fanaka na yena. Loko vanhu va n'wi twa va ri heyi i ta va saseke ngopfu, loko va n'wi vona va vona a sasekile. Hayi lavan'wana a hi amukeleni Conizer. A ni nga hembi maswo? Hayi. Ri perile kaya a Bushbuckridge halala. Swi nandziha ngopfu ku va xiphemu xa matimu lawa ya ti-XMA loko ti ri ta vu 20 Khalanga ti ta kaya. Se ndzi ri la kaya ndi hloniphiwa hi ku ni fambisa na wena muhaxi wa ndhuma loyi loko hi ri la Bush nkarhi lowu nga hundza un'wana na un'wana a lava yena a nga hi voni. Se hi ze sweswi hi ku hi ta n'wi yimisa la mahlweni ku mi n'wi vona mikolo eka siku ra namuntlha. Mi kahle swinene mani, tibeleni mavoko. Eka ntokoto wa mina wa malembe ya ku tala ka radio ni fambise minongonoko yo tala. A ndzi tshama ni fambisa nongonoko lowu vanhu va cinaka mi nga si va byela ku va cina. N'we ni vone mi ri karhi mi yimile mani loko bendi yi ri karhi yi ba, hi ta va na madyambu yo saseka. Tibeleni mavoko ku va xiphemu xa matimu ya XMA ya Munghana Lonene FM ya vu 20. Ma tiva history leyi kulukumba Pat, i ku hi ro sungula hi ta eBushbuckridge. Hey, hey. Yeah. Swi lava ku beriwa mavoko sweswo. Eka malembe lawa hinkwawo ya 19 ya nga va kona a hi si tshama hi ta Bushbuckridge. I mintirho yo saseka ya ku seketeriwa hi va Bushbuckridge Local Municipality. Va beleni mavoko. Mhaka leyi sungule kokwale Khalanga. Ene a hi nge swi koti ku fika la misaveni ya vo hi cinacina hi ntshunxekile loko va nga si hi byela ku wa tiva hi mi seketele hi mhaka ya ku hi laha mi cina, hi laha mi ntshunxeka. Vona se hi lava ku amukela khanselara lava nga executive mayor wa Bushbuckridge Municipality ku va va ta ha le mahlweni va ta hi byela leswaku hi cina mara hi nga boxi byanyi lebyo saseka la ka ndhawu leyo saseka, kumbe na loko yo boxa byanyi lebyi mundzuku va ta byi lunghisa. Khansela Lydia Mruwani. Halala Exma 20 halala. Ni kombela ku teka nkarhi lowu ni khensa vafambisi va ntirho lava va hi fambiselaka hi ndlela ya kahle. Ni tlhela ni teka nkarhi lowu ni pfuxela eka Honorable Premier Mandla Ndlovu hi ku xixima lokukulu na ku khensa. Ni pfuxela ka Honorable MEC Manzini, MEC wa swa rihanyo a Mpumalanga. Ni tlhela ni pfuxela eka MEC Bioscope Makamu eka Provincial Government ya Limpopo lava fambisaka swa matshamelo swa tiyindlu. Ni kombela ku xixima va vuhosi bya hina laha hi nga yima kona, vuhosi bya Nxumalo. Hi ku xixima lokukulu va rhangeriwe hi Prince Nxumalo. Ni vone tindhuna to hlaya ta la ka vuhosi bya la ka Nxumalo ka Ndwandwe na vuhosi hinkwabyo lebyi nga kona. Va Munghana Lonene, ti-partners ta hina, yima hi mi amukela hi ri masipala wa Bushbuckridge. Hi nga siyi munhu handle. Lexi hi tsakisaka hi yimela na muqachi wa hina i koho loyi a nga yimela hi Comrade Fola Sibuyi. Hinkwayo yo tiyimela hi qachiwile, hi rhumiwile. Hi kombela ku mi amukela a Bushbuckridge Local Municipality. Hi mi amukela ehenhla ka theme leyi ngo matimba ya vunanga. Hakunenenene hi lava ku ya khensa ku mikoho, tshunxekani mi cina mi tlangela swin'we na hina. Mi karhi mi komba ndhavuko na vuswikoti na vutshila. Hi mi amukela a Bushbuckridge leyi hlanganiseke tindzimi na tinxaka ta ku hambanahambana. Vanhu loko va lava ku vona ku nandzika ka ku va na tikhisimusi timbirhi va ta Bushbuckridge. Hikuva va na khisimusi ya June, July, August ya tingoma. Va tlhela va va na khisimusi ya lembe hinkwaro laha u nga tiphinaka hikuva loko u hume kerekeni kumbe u humela u ya ka koho u ya hlalela muchongolo, u tiphina u cina, u twa ku nandzika ka ku va Bushbuckridge. Hi la ku ya mi amukela Bushbuckridge leyi nga na maswati lama baka xibaka ma cina ma leswaku vanhu va titwa va ri kaya. Hi mi amukela Bushbuckridge leyi nga le Kruger, ekusuhana na Kruger National Park. Eku karhi ku vulavuriwa ku ku na vanhu lava nga susiwa ku va na ntanga wa swiharhi. Hi mi amukela Bushbuckridge ya tintshava ya magova ya minkova, tintshava to saseka ta ku fana na Muhuluhulu Maribskop. Ya mi amukela hi ri tshunxekani eka xivandla xa vu 20 xa vukhumembirhi xa Xitsonga Music Award ro sungula sungula a Bushbuckridge. Hi la ku vula ku hi rhandza ku khensa nseketelo lowu hi wu kumeke swinene eka provincial government, eka mfumo wa hina wa le xikarhi lowu rhangeriweke hi ndhunankulu Mandla Ndlovu Mhlonishwa, na le ka department ya Sports, Arts and Culture. Hi la ku khensa ku hi swi kotile loko a mi nga hi nyikanga nseketelo lowu hi nga va na wona tanihi Bushbuckridge Local Municipality, hi ri council, hi ri administration na vaakatiko va Bushbuckridge, a hi ta va hi nga ri na swona. A hi tiphineni hi vula leswaku Exma 20 yi sungurile, tiphineni hi yona. Halala Exma 20, halala. Tata Bushbuckridge Local Municipality, tata. Nghena Munghana Lonene, nghena. Ha khensa ti-partners ta hina hinkwenu, ha khensa. Inkomu vafambisi. Va beleni mavoko, a ni ku muxani mi ta suka mi yimanyana mi tikomba ku mi amukelekile. Wa twa? Ahee. Yeah. Thank you, DJ. Hi nga se cina ngopfu ne a hi se swi tiva ku ku na vamani tlhelo ka hina se hi nga kuma i ra hina n'winyi wa ntirho kumbe i ra hina n'winyi wa ndhawu. Bushbuckridge ndhawu ya kahle, swilo hinkwaswo leswi va hi xaviselaka le matikweni laman'wani a Bushbuckridge hi swi kuma mahala hinkwaswo swi beleni mavoko. A hi amukeleni business manager ya Limpopo Combo lava swi tikaka ku hambanisa xivongo na vito kambe hinkwaswo hi swoho. A hi amukeleni tatana Madikana Matjila tanihi business manager wa Limpopo Combo va ta va ta hi byela ku kahle kahle ku na vamani. Loko tsandzeka ku nyika munghana wa mina mati vatswari va mina to va yini? Jana ra ka mphambo ri nga vuya nakambe ni ku ni bale tata wa sivara. Mina na swi lava ku ku yisa kaya kambe na chava mamani. Mina na swi lava ku ku yisa kaya kambe na chava mamani. Mina na swi lava ku ku yisa kaya kambe na chava mamani. Ni ku mona u nga na wo, mina chava murhandziwa. Na lonkani u nga na wo, senge wanuna murhandziwa. Ta fika ni ku yini ka manani, ni va komba ni ku yini. Ta fika ni ku yini ka mamani. Tamane Riperi Tobela Slow chill. I would just like to take this opportunity very quickly to do a very simple job. Hi Xitsonga hi ri ntirho wa mina wu olovile. It's very simple. I'm just going to acknowledge some of the most important guests that have graced the Xitsonga Music Awards, the 20th edition, for the very first time in Mpumalanga. Halala XMA, halala. Budpet, thank you so much. Ladies and gentlemen, the order that I'm going to be introducing some of our very important guests, it's really precise to the job. Okay. So I would start first by acknowledging the Mpumalanga provincial government led by our Premier, Mr. Mandla, just like for us to give him a huge round of applause. Our MEC for Health, Ma'am Sasekani Manzini, who's also here. Thank you very much. Our MEC for Cooperative Governance and Traditional Affairs in Limpopo, Tatan Bioscope Makam. Thank you so much, Papa. We really appreciate it. Our host, Mayor, Ma'am Lydia Murwani. Thank you so much. We truly, truly appreciate it. The one thing that we love so much about the Xitsonga Music Awards premiere, and we always brag about this, this is one event that drives a huge message of social cohesion. Last year when we were in Limpopo, particularly in the Tzaneen area, we had hosted the Thulamahashe local municipality. And today we are hosting the mayor of Collins Chabane municipality, Councillor Maluleka, and the entire management team of the Collins Chabane local municipality. Please let's give them a huge round of applause. We would not have done justice if we don't acknowledge the Amashangan Tribal Authority led by Prince Sipho Nxumalo. A huge round of applause, please. The spokesperson for the government of Gauteng, Mr. Elijah Mhlanga, thank you so much for gracing our presence. We also have our sponsors from the Limpopo Province Premier, the Limpopo Tourism Agency. When we told them we were coming to Mpumalanga, they said, look, we've got a very good relationship with the tourism agency in Mpumalanga. We love the Xmas and we are not going to leave us in Limpopo. We are coming to Mpumalanga to show you just how great this province is. Dr. Masuta is here. Huge round of applause from the Limpopo Tourism Agency. We also have our head of public service broadcasting in the SABC, Mr. Sphelele Xaso. This is the boss of all the radio stations. Munghana Lonene, Phala Phala, Thobela, Ukhozi, Umhlobo, Ligwalagwala, Ikwekwezi. So when you see him, you literally are seeing a walking SABC. A huge round of applause. Premier, we also have the leadership of the SABC here in Mpumalanga. Ms. Leonora Brown, who is sitting right in front of you. She's the head of all the SABC operations. A huge round of applause. We also have in our midst the business manager for the Mpumalanga Combo, Ikwekwezi and Ligwalagwala FM, Mr. Nkosinathi Ntuli, amongst us. If I have not mentioned you by name, please know that you are welcome here and you are one of our most important guests. And I would not have done justice also to acknowledge our biggest sponsor, SAMPRA. Our role as the SABC and the messaging that we take out there really speaks to the amount of hard work that CMOs play. And for us to have SAMPRA on board that is really keen on making sure that our artists are getting their dues is something that we really, really appreciate. So on behalf of the SABC, I also just like to acknowledge here the delegation from SAMPRA and also send our huge appreciation to that. Thank you so much, ladies and gentlemen. That will be it for me tonight. Ayi Hi khensa swinene eka business manager wa Limpopo Combo. Yes, thank you. A wu vona hina hi tirha kahle mani. Bela boss ya mina mavoko. Okay, mativa ku va part of occasion leyiwani, it's a big thing. Hi le ku tsaleni matimu handle ka 20 ya malembe ya XMA. Loko ni swi tsundzuka kahle ni ve kona, hayi loko ni swi tsundzuka kahle, i fact leyi. Ni ve kona ka Xitsonga Music Awards leti ta ku sunguna sunguna. Kun'wana kwala xikarhi va fambe va ndziyandziya. Tlhembile ya mehe yi vava njhani? Swa ku a ndzi yi ka Xitsonga Music Awards. Mara lexi ni lava ku vula xona xi nga hlawuleka eka madyambu ya siku ra namuntlha i ku i ro sungula hi hosta Xitsonga Music Awards a gardenini, a xirhapeni. Wow! Vona! Mpumalanga rocks, man! I ro sungula sungula ka 20 ya malembe. Ntirho wa so hi va na wona a xirhapeni. Ku sasekile, mi sasekile. Hi le Mpumalanga, la tlhelo ku na nambu. Oh, la le Bush Nkova. La tlhelo ku na nkova wa mati. Bona, bona. Hi le kaya phela hi mhaka ku ri na mehe swa ku ni ta vulavula leswi hi twananaka kahle ane. Vona. All right. Kambe lowu a hi wa mina nkarhi. I nkarhi wa ku va ni vitana murhangeri, general manager va SABC Radio. Tatana Siphelele, no sungula ku vona vito ra vona namuntlha ri tsariwe ri helerile laya. Ri tiviwa hi Xolani. Hi ku ya nga tsala laha nga ni byela kona loko a ni rhuma. Kambe mina ni tiva ku i Tatana Siphelele Sikaso. Hi vona lava va nga ta va va ta ha le mahlweni hi ku ntirho lowu wa ti-XMA i ntirho wa SABC. A hi xintirhwana, i ntirho wukulukumba. Amukelani boss ya SABC Radio loko va ri karhi va ta ha le mahlweni. Kill them. Rest in peace to the legend. R.I.P. to Matwa. Bemuda. Yeah. Hey, hey, oh. The 20th edition of the Xitsonga Music Awards signify a huge milestone for the South African Broadcasting Corporation, that is the SABC. Sifikile and sesikhona in the province of the Rising Sun for the first time in 20 years. My executive mayor, we have touched down in Mpumalanga. We have graced the home of disco, the true home of Mchongolo. 20 years of the Xitsonga Music Awards means 20 years of a celebration of the South African music and artistry. A celebration of Xitsonga, our culture, Batsonga, our people, and the music, our heritage. Xitsonga music has a rich history of unique rhythm and vibes. It resembles our true African persona when we dance to Mchongon, our attitude when we wear Shibelan, and our finesse when we say Afshe. This year's theme, the power of music. This theme speaks to the great relationship that we have built over the years with our listeners, our communities, and our public institutions. We reflect on how public-private partnership have enhanced our delivery as the SABC on our constitutional mandate. We are in Mpumalanga today because we strive by all means to work well with our private partners, our municipalities, and the government at large, Mr. MM, and my honorable MECs. We are here today because we wake up every day to create strong bonds with our artists, musicians, and our communities. Honorable Premier, today for the first time in the history of the Xitsonga Music Awards, we are in your province. What you see now is not just an excitement for having a partner in you. It is an excitement about an opportunity to work together with the government of Mpumalanga to assist in addressing issues of economic development, tourism strategy, social cohesion, and community upliftment. Batsonga, Swatis, Ndebeles, and Bapedi of our province rely on us as the SABC to deliver educational, informative, and entertaining content. I am delighted, Premier, that as we celebrate the 20th edition of these awards, Munghana Lonene also turns 60 years, I don't know whether to say young or old, 60 years young. That is 6 decades of ensuring we play a part as the SABC in servicing all Tsonga-speaking and understanding South Africans. These milestones are testament to the team's hard work, MTK, Matikana, Ntatana Machila, and immense support that we receive from all our stakeholders. And for that, I thank you all for being with us here tonight. As I conclude, Program Director Mahosh, all protocols have been observed. I also greet you all this evening under this beautiful African sky, Minjan. And lastly, for believing in what we can do together, Hakensa, I thank you. A hi beleni boss ya mina mavoko vakithi va tiva option vona la kaya la dyambu ri humaka kona province ya ku saseka ngopfu ingaku loyi a nga tsala lava nga dyondza xikolo hi minkarhi leyi me ni nga dyondza hi yona ni ri menikulu a hi pfa hi hlaya ti-poem phela se a ku ri na poem ya all things bright and beautiful, all creatures great and small. Hlayani layini leyi landzelaka. Ayi, the Lord God, a ku landzeli yona. Exactly, all mine, mine, all things wise and wonderful. The Lord God made them all. Ingaku a describe Mpumalanga, ne? All things bright and beautiful. Look at the people. I'm sasekile mkahle. Province sasekile ikahle. Ene loko vanhu va mi seketela, phela va sasekini. Vutisa vanhu makhisimusi lava va ta ku byela ku la ku dyeriwaka vanhu va ko va saseke hinkwavo. Ha dyela la Mpumalanga, vutisa Pat. A ri la vhiki hinkwaro, i ri swi dyiwa mahala swilo swa la Mpumalanga. Swi kumeka mahala. U ho fanela hi hlamusela ku i nyikiwe yini. Va ri mina mafundza Mpumalanga, a hi tibeleni mavoko hi le kaya ka hina kwalani. Vona. Yeah. Okay. Ni lava ku ta tivisa manana van'wanyani vo saseka swinene. Vo saseka ngopfu. Kahle kahle, all things bright and beautiful. Laha ka beautiful lava tsalela vona. Manana lavawani Va yimela nhlangano wukulukumba lowu yimelaka tinqambi laha tikweni. Va hi seketele swinene eka masagwadi ya Xitsonga Music. So Sestian, na tshemba leswaku mi lulamile. I nkarhi wa n'wina ku va mi ta exitejini. Sestian, va hi seketele swinene. Nhlangano wa vona i nhlangano wa SAMPRA. Vhiki hinkwaro a hi vulavula hi vona na ku tinqambi ta ku tlula 90% leti ti yimbelelaka vuyimbeleri bya la kaya, va ti seketela, va ti dyondzisa, va ti pfuna. Sestiani, a hi va amukeleni, a hi va beleni mavoko kusuka eka SAMPRA. Ni ku xa tiulu kumbe xa do. Yes! Swa fana swa hi holovisa, xibelani i trouble. N'wadindani kumbe xa fashion. Ai! Swa fana xa hi holovisa, xibelani i trouble. Watirhani yi ni ndlela, yi fika yi ni tekelo, na ku twa ta tsahisa. Mukhatshane u ni ndlela nghozi, o fika a ni tekelo, xibelani i trouble. Trouble leyikulu vavanuna, hi laha ka xibelani. Ni tshama ni vona video yin'wanyani yi ciniwa hi tintombi ta la Bush ya risimu leri. Vona phela la kaya ka hina ha pepisa, ha vevula. Ene vhiki leri hinkwaro a ni vona swona. Ene na swi tiva ku mi vula yini. Kambe vete ni ta ni ta hundzisa hungu leri. Okay. Va ri Sestiani, hayi mi nga vi serious ngopfu ka. Vo va ndleleni va fike va siveleteka hi traffic, kambe va ta fika ku nga ri khale. Se swi vula ku hi ta va hi kha hi ya eka xiyenge lexi nga ta landzela. DJ na band, ni tshemba ku mi nga va mi lunghile ku mi hi nyika nyana swin'wana hi kota ku cina nyana na vanhu va lava nga la a mi te hi le kwihi la? Hi le ngadeni, hi le yini? Hi le xirhapeni. Xirhapa xexelexo. Hi le ngadini, ririmi ra la kaya. Hala hina hi nga kulela kona, leswo tani vafundhisi a va nga ha swi lavi swo ndla mathende. Hi mhaka ku fika van'wani vanhu va phungela. Ku na xiharhi xin'wana loko xo vuriwa la sweswi, mi nga vona swo chavisa la. Kumbe a mi tshembi? Ku na xiharhi xin'wana loko xo vuriwa ku xi kona kwala, ku nga hangalakiwa. Leswa xivongo xa ka n'wina? Hayi, lexi, i mbhuri ya ntshava, hayi lexiya. Loko munhu sweswi o nyoka la, mi nga swi vona. Hayi, Lava a ti swi kona tinyoka. A hi yeneni ka xiyenge lexi landzelaka. DJ, band, kumbe ni ya mahlweni na program. Yes! Lelo oh ku nga ri khale ni ta swi kota ku vulavula ne hi khomeleni a va le ku tirhaneni na swona lava va swi heta. Okay. A ha ri kule na ku sungula futhi ntirho wa hina. Lava va nge ve le ku tirhaneni na swona va le kusuhi swinene. Kumbexana hi pfa hi ya mahlweni na swivulavuri. Hi pfa hi ya mahlweni na swivulavuri. Hayi ku ni ya mahlweni ni vulavula, hi ya mahlweni na swivulavuri yani. Okay. Exitsonga hi le Bushbuckridge laha hi nga koho. Ku na layiti la? Ku right. Okay. Va ri hi pfa hi ya mahlweni. Ma pfumela? Ma pfumela? Phambili. No, a ya khensa swinene. Loko hi kha hi ya mahlweni hi ku tani a khensa ku va ma hi tiyiserile loko hi ve na xiphiqonyana lexitsongo lexi nga koho laha. Ku na xivulavuri lexi hi lavaka ku xi vitana sweswi. Xivulavuri lexi hi lavaka ku xi vitana sweswi xi ta a ku vulavuleni, ku xi vulavula xi ku yini hi ta twa hi xona loko xi kha xi vulavula. Kambe before xivulavuri lexi ta, tolo a ni ri exibedhlele xin'wana ve ri hi le Matikwana. Loko ni fika laya a Matikwana, loko i nghena hi gede, wa swi vona ku nghena xibedhlele. Loko i nghena exibedhlele xa Matikwana, xi tshama xi kha xi vulavuriwa ngopfu ka Afrika wa vulavula. Loko i nghena xibedhlele xa le Matikwana, wa swi vona ku hana tilayini, vanhu va pfuniwile va famba. Lexi nga ni tsakisa ngopfu ku tlula na mpimo. Okay, ni nga se vula lexi nga ni tsakisa ngopfu ku tlula na mpimo, swi beleni mavoko sweswo xibedhlele xa xi le ka xiyimo xa kahle. Se ke twana, leswiwani swi le ku twaleni moyeni wa ka Munghana Lonene sweswiwa. Leswi ni nga hetelela ni swi kuma laha xibedhlele xiya, ku na lexiya xa plaque liya yo tsala ku this hospital has been officially opened by swiku swiku yinini. Ni kume ku ya ha ri kona plaque liya yi nga tsariwa yi ku xibedhlele xa xi pfuriwe hi Professor H.W. Ntsan'wisi. A hi swi beleni mavoko sweswo, hi ku history yi nge yi rhabi. A hi swona? Se ni kombela na n'we mi nge le ku yingiseleni kwala ka commissioner a Giyani, vuyisani plaque liya mi nga yi susa ya H.W. Ntsan'wisi. Sweswiwani a hi beneni mavoko hi amukela MEC wa timhaka ta rihanyo a Mpumalanga, vito i Sasekani, munhu i sasekile. A hi amukeleni MEC Sasekani Manzini. A ni ma twangi mavoko. Mavoko ma kona ma xavisiwa hi hakela swi hela. Khensa, khensa. Wa vona wena, u lava u tshama u va program director, u ta endla ku ntirhweni va nga ni caci. He a ni chuhile mani ni ku ta vulavula swa wrong, ni ku lava ku ni cacisa ntirhweni. Ha, mara ni ku to vulavula kahle. A ni teke nkarhi lowu ni pfuxela ka ti-program vafambisi va ntirho vambirhi, ni pfuxela eka premier wa hina, Tatana Mandla Ndlovu. Ni tlhela ni pfuxela MEC lava nga koho laha, Tatana Bioscope. Ni pfuxela na executive mayor wa hina, Manana Mruwana Zitha. Ni pfuxela ya, hey. Ya, swi ta lungha. A switime hinkwaswo. Switime hinkwaswo. Jealous Mavondo. Hi ta lungha la. Kumbe MEC va pfa va tshamile. A hi sunguleni futhi. Swo ka swa tshembisa. Swi ya kona Brian. One, two, 1, 2, nothing, nothing. 1, 2, 1, 2, DJ Brian, DJ Brian, 1, 2, 1, 2, 1, 2, DJ Brian, DJ Brian, DJ Brian. DJ Brian. Yeah. Hayi fana ni tshamile hi sungula hi swi nyikanyana nkarhi. Hey, a swi tshembisi. Bende ya mina mi nga swi kota ku ni nyika risimu rin'we. Na ku vona ku hi nga kota ku ya mahlweni na nongonoko wa hina ke. Ni chava ku loko ho ya mahlweni mi nga ni nyika ne? Okay. Oh, lero hi nge vi na problem ne? Oh, wonderful. Loko ri ku mi lunghile band ya mina, a hi yeni. 3, 2, 1, go. Lead guitar. Yes. Ti ta vuya namuntlha laha. Le ka Exma 20. Okay, se ha sungula. Hi kombela lava sound va hi lunghisela sound, swin'wanyana a swi le ku chayeni. Matimba ya munanga ya ni hlamarisa vobava, xuri matimba ya munanga ya ni hlamarisa vobava. Byi ku kuma u tsanile se byi tlakusa moya wa wena, byi ku kuma u tsanile se byi tlakusa Vunanga wu xambulele loko vutomi byi veke mpfuleni. Himpela vunanga se byi tisa na rirhandzu. Himpela vunanga se byi tisa na rirhandzu. Ririmi ra wena se ri twisisa hi mani na mani. Ririmi ra wena se ri twisisa hi mani na mani. Matimba ya vunanga ya ni hlamarisa vobava. Xuri matimba ya vunanga se hlamarisa vobava. Cheza, cheza, makona ke. Hi nga twa, hi lomu ka, hi nga twa, hi lomu ka, hi nga twa, hi nga twa. Matimba ya vunanga ya ni hlamarisa vobava. Xuri matimba ya vunanga ya ni hlamarisa vobava. Byi ku kuma u tsanile se byi tlakusa moya wa wena. Byi ku kuma u tsanile se byi tlakusa moya wa wena. Vunanga wu xambulele loko vutomi byi veke mun'wini. Vunanga wu xambulele loko vutomi byi veke mpfuleni. Himpela vunanga se byi tlakusa na rirhandzu. Himpela vunanga se byi tisa na rirhandzu. Briga, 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 briga. Vunanga n'wina bya Xitsonga bya ni hlamarisa. Vunanga n'wina bya Xitsonga bya ni hlamarisa. Vunanga n'wina bya Xitsonga byi na matimba. Vunanga n'wina bya Xitsonga byi na matimba. Ku navela na tinxaka letin'wana ta matiko hi n'wina ha tiphina. Se ku ri na tinxaka letin'wana ta matiko hi n'wina ha tiphina. Mi ri yini na? Mi ri yini? A mi miti. Hala ke. Hala ke. A mi miti na? Hala ke. Mi ri yini na? Briga, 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 briga. Ah, thank you. All right. Mahala va phinda. Band, ni mi nyika timinete timbirhi phindani. Wa twa? Matimba ya vunanga ya ni hlamarisa vobava. Xuri matimba ya vunanga ya ni hlamarisa vobava. Byi ku kuma u tsanile se byi tlakusa moya wa wena. Byi ku kuma u tsanile se byi tlakusa moya wa wena. Vunanga wu xambulele loko vutomi byi veke mun'wini. Vunanga wu xambulele loko vutomi byi veke mpfuleni. Himpela vunanga se byi tisa na rirhandzu. Himpela vunanga se byi tisa na rirhandzu. Ririmi ra wena se ri twisisa hi mani na mani. Ririmi ra wena se ri twisisa hi mani na mani. Matimba ya vunanga ya ni hlamarisa vobava. Xuri matimba ya vunanga ya ni hlamarisa vobava. Inkomu. Loko mi nga khomangi nchumu a hi swi beleni mavoko. Yes, yes, yes. A ni tivi ku mavoko ya n'wi mi lo khoma yini. A ni matwi. Loyi a nga beku mavoko a nge dyi ani. All right. Let's move on. A hi tlheleleni laha hi nga yima kona ni. Leswiya swin'wana ni nge he vuli a ni ni swi vurini. Se hi lava ku vitana MEC ku va va ta va na marito yo karhi va vulavula. So leswiya a hi yimela ku ri na xinyami. Vete ka mina va ku, "Eish, this is an opportunity I've been longing for years." Swi belani mavoko phela. Wa nga ra mi tshembi. A hi amukeleni MEC wa rihanyo eMpumalanga, Sasekani Manzini. Inkomu, sa ni vulavule ngopfu ni pfuxela hinkwavo. Nyikiwe ntirho wutsongo kambe wa nkoka. Ni ta vulavula xichangani lexiya xa le bukwini. Namuntlha hi le ka Munghana wa Lonene Premier. So Premier na mi tiva ku a nga lavi vulavula swa ku tala hi yena. Kambe ni lava ku vulavula hi research leyi nga endliwa hi GCIS. Leyi a yi languta ku matirhelo na ku valungu va hina. Hina hi na valungu Premier. Valungu i lava hi va nyikaka ti-service. Tanihi loko na khampani u na ti-client. So hina valungu va hina i vaakatiko lava loko hi pfuka nampundzu hi tirhela vona. Va va nyika opportunity ya ku languta ku va ri yini loko va languta South Africa hinkwayo. A ni nge vulavuli leswaku tala, ni vulavula hi Mpumalanga. Loko ku fika ka tindhawu ta va Premier MEC wa le Limpopo, MEC Bascom, u nga no vulavula hi research, independent research. Yi ri Premier loyi a fambaka henhla la South Africa. Hi lowa hina la Mpumalanga Premier. Premier Mandla Ndlovu. Va ri ene loko u languta that research ne, ni langute kahle ni ti nyika nkarhi. I langute national government ku provincial government ku local government. Hambi u ya ka national, hambi u ya ka province, hambi ka lo, he's the only one loyi a nga le ka 57%. In terms of the mood, a yelanga kwala ni tlhela yi vula ku ka ti-services leti va nyikaka tona, whether infrastructure, whether basic service, whether health, whether education, hayi Mpumalanga since I take over, va ri graph yi ri ya le henhla. So ni mi on stage welcome-ani Premier wa hina wa Mpumalanga, Premier loyi vanhu va ngo we are fine, we are happy hi matirhelo ya yena, va ku qhubeka u endla tani Premier Mandla Ndlovu, va mbeleni mavoko. MEC Manzini, u nyikiwe just one task, just to unleash the Premier to come here and address. Manje, u vulavula hi ma research, co-program directors, Pat Kalanga. Pat Kalanga i ri i ward councillor wa la Bush. Pat Kalanga loko ndi mu twa ra ku sungula a vulavula le ka radio. Hey, ndi ehleketa ku ni ta vona xidudla xin'wana man. So leri ni nga mi vona hi rona, okay, mara mfana loyi ni nga mi zama nyana. Se ndi mi byela ku, hey, next time loko u vulavula, u vulavula u karhi u ehleketa kahle njhe. Manje namuntlha hi fika yima la. A government ya matikwana me. A ni fike ndzi ri vona vito ra Ntsan'wisi ra ha ri koho, hi ku hi ye a nga pfula xibedhlele lexiya Ntsan'wisi. Se a ni tivi ku loko mi ehleketa ku mi lava hi xi cinca, hi ta fika hi xi cinca xi pfuriwile. Se hi xi pfula ra vunyuwana. A hi nge xi pfuli ra vunyuwana. Loko lava ku xi pfula ra vunyuwana, hi ta ya ka xibedhlele xin'wana kwala tlhelo ka xona. So hi ta hi ta xi pfula, mali yaleyo a hi na yona. Lexi nga ta hi ya xi pfula i Mapulaneng, Mapulaneng Hospital. Na xona tshembi ku xi ta pfula hi Premier, a xi nge pfuli hi Premier. Xi ta pfula hi President. Ya President ni promisile ku i ta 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 pfula xibedhlele xa Middelburg. Hi ta va ri koho laha, Connie Mashava. Connie Mashava. Connie loko hi karhi hi kula, mi gqoke swidangarana na hi gqoke uniform. Swa ku one day Connie vhele Hi ta mi twa ka radio munghana lonene mi vulavula radio leyi hi nga kula hi karhi hi rhandza vhele hi ehleketa ku na hi one day hi ta va hi vulavula kwalaha ka radio. Ni rhandza ku khensa loko mi pfa mi ri koho la senior management of the SABC and Munghana Lonene. Rhandza ku mi pfuxela la Mr Siphelele Siqaso. Ndi mi twile la ku mazama ku vulavula Xichangana la. Ndi mi twa kahle swi vula ku ma xi twa Xichangana la. MEC for Health ya khensa ku mi koho la. Bioscope MEC wa hina wa le Limpopo hi rhandza ku khensa ku mi koho. Bushbuckridge Executive Mayor Councillor Lydia Muruwana, our Speaker Regional Secretary Comrade Folas Buyi, vayingiseli va Munghana Lonene, distinguished guests, ladies and gentlemen, ri perile. Hey, ni twa ni tsake ngopfu loko namuntlha ndzi va ndzi ri laha ka event leyi nga organizer hi radio Munghana Lonene. Xitichi lexi ni nga kula ni karhi ndzi xi admire, ni karhi ndzi xi rhandza radio Munghana Lonene. Na namuntlha ndza ha xi rhandza xitichi lexi radio Munghana Lonene, makomba ndlela, a good radio station that offers engaging and quality content, the station that features charismatic and relatable host. Loko karhi hi mi yingisela la, yo, u pfa u nga tshembi ku njhe, vo vanhu lava namuntlha hi nga tshama na vona la, karhi va yingisela va ku, he Ndlovu va Rosanna, Ndlovu hi lava na we u nghena rini xitichini vulavula. Loko hayi ni ta vulavula, xitichi lexi xi akaka ti-community ta hehe through listener interaction. Xitichi lexi xi na brand ya very strong, na sweswi ya ha ri strong brand ya Munghana Lonene. Munghana Lonene hi tiva hi ku yi va yi ri connected ka vayingiseri va yoho, and vayingiseri van'we va continue va kula. One day a ni ri Nkomazi le, ha ni twa vanhu va ni byela ku va ni twe ni vulavula ka Munghana Lonene, ku swi la ku va yingisela la. U le Gauteng vanhu va yingisela Munghana Lonene. A xitichi lexi brand leyi yi build hi vahaxi van'wani lava nga ta before n'wela. Vahaxi va ku fana na vo Christopher Phephenyana, Leslie Ntota Nkuna. Za fika la one day ya ha ri vatsongo Leslie a fika a famba lava tinqambi leti a lava ku va ti tlanga le ka radio leyi. Se ku fika comrade rin'wana a ri vona njhalo njhe ra le ra le Cotondale, ri ba katara la, he mina ni na mangava, he mina hawu, he mina ni na mangava. Leslie ku mangava ya yini? Hi vo Ernest Nkanyana, John Daniel Nkomo, Robert Khosa Tavutomi, Roy Roy Ngoveni, Lawrence Lubisi, James Kwambana, Mjereza, Jerry Sukumani, the Trailblazer, Lucas Mabale, Triple M, Ali Maluleke, Frederick Khotso, and many others. These are some of the presenters who inspired us to dream of working for Munghana Lonene one day. Sadly, that dream remained unrealized. It simply became a hallucination. A ri loko dream wa vona u nga yi fikeleli, then yi va milorho. Se swi vula ku na mehe ko va milorho ke, ku one day ni ta tirha ka radio Munghana Lonene. Rhandza ku teka nkarhi lowu ndzi khensa public broadcaster SABC and the management of Munghana Lonene ku ve ni mi continue mi ya na program ya matimba ya vunanga. A program leyi loko yi landzelela yi hi komba kahle ku Mi continue mi ya mahlweni mi promota culture ya hehe. Kona van'wani a culture leya hehe mi tekela hansi, wa ku tekela hansi wena ka culture wena. Ku ri ku constitution ya South Africa ya yi respecta a culture ya wena. Culture ya munhu un'wana na un'wana la South Africa ya yi respect. History one day yi ta mi jaja kahle ku n'wehe mi ve part of the few lava mi nga continue mi promota culture ya hehe. Na loko ku ri ku sweswi i nkarhi wa ti-social media, mara mi continue mi promota culture ya hehe. Futhi ku layeka na yo culture se hi promota ku kwalaya ka social media, ku laka hi promota. Faneke hi swi kota ku tirhisa social media hi identify vanhu lava va kotaka ku influencer vana va hina. Vana va hina phela va na to ti-influencers. Loko va nghena njhe ka ma-social media u ta va vona ku ku na vanhu lava va landzelelaka, vanhu lava va landzelelaka hi voho laha hi faneleke hi tirhisa voho ku va unpack-a language leya he kahle, swivulavulelo, swivuriso, ku kwalaya ku vana va hehe va kota ku vulavula xichangana lexi futhi proudly so. Minkarhi yin'wani vana va hehe a ndzi ri ka funeral, n'wana wun'wani va mi nyika a nkarhi wa ku a hlaya a swiluva. Hey, ti vuyile mani, a nga hlayi swona hi xichangana. Yo, va le ku hlekeni vanhu manje me ndi mutswari a ni hleki. A wu nge hleki u ri mutswari kun'wana wa tsandzeka ku hlaya xichangana. Mina loko va ni nyika nkarhi wa ku ndzi vulavula ni te n'wana loyi wa mehe mo mi hleka laha, mo tisa swiluva sweswi swa n'we hi swi tsale hi xilungu, u ta n'wi vona n'wana yima laya khuluma kahle fluent. Mara loko u xi tsala hi xichangana a vana va hehe a va swi koti. Se ku laveka ku kwalaya va nga koho ya ya va dyondzisa koho culture na ririmi ra vona kwalaya ka podcast. Hi fanekele hi khuluma ku kwalaya mi la Mpumalanga, in the place of the rising sun, this province is very beautiful. This event yi hi hlanganisa na in the main 3 provinces. Mara mina yi ni hlanganisa more na Limpopo, Premier wa Limpopo, Honorable Premier Dr. Phophi Ramathuba. Se mina na Comrade Phophi Ramathuba hi tirha kahle ngopfu. Recently tshemba ku mi ni vonile ni va ndzi ri na yena kokwale a ni hostile, ndi ku twe u vulavula hi yoho Pat. U kha u Ndlovu ya stadium u endla yini stadium? Loko e-e a ndi hoste hi Premier na me ve ndi hosta kokwala nkarhi wun'wani Premier wa le Limpopo. Hi fika hi vulavula na leadership leyi ri ko kokwala hi ku hi twanana na voho ku loko suka Mpumalanga ya Limpopo. That's why ndi yile Limpopo. Hi ku discussion ta ko hi sungule hi ri la. Sa swi boha ndi ya eLimpopo. Province leyi na Limpopo hi na ti-similarities hina na yo agriculture hina hi agriculture hi na timayini na hina timayini, promoter tourism na hi promoter tourism. Comrade Bioscope Makamu nda mi twa mu ku Mpumalanga hi la dyambu ri humaka koho. A hi la dyambu ri humaka kona ntsena Mpumalanga, hi la Xikwembu xi nga endla dyambu xi ri koho Mpumalanga. Hi la Xikwembu xi nga endla na misava xi ri koho, xi ri laya a Barberton, Makhonjwa Mountain, a World Heritage Site which is around 3.5 billion years old. 3.5 billion years old. Se nda mi twa minkarhi yin'wani, MEC Makamu, you are making compelling case that God was in the Waterberg district. Ni mi twile mi ku Xikwembu xi endle misava xi ri leyi. Ya loko u langusa ku saseka ka Waterberg, u nga tshika u pfumerile ku Xikwembu a xi ri Waterberg. Hi ku ndhawu liya yi sasekile, and that is the argument of the premier. That place is very beautiful. Se ehleketa ku hi mhaka ku yi saseke ngopfu Xikwembu a xi ri laya. E-e. Logic ya ku byela ku Xikwembu a xi ri Makhonja Mountain, given the accent existence over the past 18 months. Na swi tiva ku loko ndo fika laha ndo hayi se ndi hetile ni vulavule hi culture, ni vulavule hi Xitsonga ya Music Award. Va ta ku ba tindlopfu. Phela loko hi vona a postmaster hina hi vulavula hi tiposo. Loko vona thicara hi ehleketa vana, loko hi ku vona wehe ndlopfu yime phambeni ka hehe, ha swi tiva ku you are a politician. Swa laveka ku katsongo hi byela kasi mi endla yini, ku ho mi vona nga ku mo tsutsuma ma up and down, a hi mi voni ku mi endla yini. Swa laveka ku katsongonyana njhe. Ni ndlela ni ku assure Pat Khalanga ku every day a patu ra ku ya Manyeleti. Hawu Pat Khalanga, swa ku vhele a wu nge heti program ya wena u nga vulavulanga hi patu ra ku ya Manyeleti. Hina ka government hi twa ku hayi sweswi ku lava ka hi tirha ku fanekele ku bunya ritshuri a Mpumalanga. Hi fanekele hi nga vulavuli futhi wehe u ni tiva kahle Pat ka hayi wena premier wa le Mpumalanga a wu vulavuli wena man. Vhele a ndzi swi rhandzi ku vulavula hi ku loko mintirho yi tikomba u ri ku endleni a ku na need ya ku vulavula. We speak only when necessary. Hina hi ri government ya Mpumalanga hi byela vanhu ku yini lembe leri na kanjhani Middelburg Hospital ya heta hina hi hetile. A swigulana swi ko kwalaya sweswi. Byele vanhu ku Mkhondo boarding school ku hayi hi ta heta sweswi a vana va hina va ko kwalaya. Tshembise vanhu ku mehe nda mi twa mi vulavula hi gender based violence, loko a ni ta yi endla council man. In the whole country a province ya ku sungula ku endla gender based council yi ve la a Mpumalanga hi endlile. Ndi mi promise ku ni ta teka mapatu man'wana ni ma yisa ka Sanral. Ni ehlekete ku na leri khulumaka hi roho na rona ni ta ri yisa ka Sanral. Sanral ku nga ni nyiki switarati, ni nyiki mapatu ya serious. Se ni ku ha leri ni to ri vuyisela ka program ya mina. Ta kombela ku vayingiseli va wena mara na wu ni pfuna futhi ku va byela ku a project liya vo yi le ka ti-plans ta hehe, appointed engineers sweswi va busy na rona. Manje vanhu va ehleketa ku loko appoint an engineer today after 3 weeks va ta vona dust. A wu nge voni dust after 3 weeks ka patu ra ku fana leriya. Loko vo vona dust after 3 weeks u swi tiva ku after another 3 weeks hi ta tlhela hi vuyela le. Loko appointed engineers va fanekele ku endla ti-design kahle, ku endla ti-design ta teka even 2 years ta straight. So u fika ke u endla patu leri nga ta ku lasta for 20 years. Swipatwa leswi mi swi vonaka leswi vanhu va endlaka after 2 weeks and then mapatu se ma va na ti-potholes, mi tlhela mi yima phambeni ka vanhu mi ku ti-potholes ti endla ku vanhu va driver kahle. E-e, hi ta endla sure ku va endla patu ra vona. Hi rhandza ku khensa ku program leya n'wehe ya hi pfuna radio Munghana Lonene yi build a strong listenership. Mina vayingiseri va ku tala, vayingiseri van'wani va n'wehe va va more popular ku ringana na n'wehe. A ni lave ku more than n'wehe, ni ku hi a ni lava ku lwa na va Pat Khalanga. Van'wani va fana na n'we. Ni tsundzuka kahle loko hi kula va ko van'wana hi va yingisela ka radio va Eric 5 rand mabunda ni tipondo timbirhi na khume mina hangara ya mpahla siringa n'wamavuya ntsena Peluka Mthombeni Sam Sithole wa le Merwe E co-directors, co-program directors. Namuntlha a ni telanga ku ta endla ti-speech laha, i siku ra ti-speech namuntlha laha, mara ku ta laveka ndi mi tshembisa ku hi ta continue hi tirhisana na n'we hi support-a ti-programs ta n'we, hi ku ti-programs leti ta n'we leti hi to vanhu va ti landzelelaka, vanhu va landzelela n'we ku tlula hehe. This night is also reserved for recipients of awards in various categories for their contribution in our communities. Rhandza ku va khensa hi va tlangela mi nga se va nyika hi va rhandza we salute you and we honor you. This province is very beautiful. Nda mi kombela n'we mi nga kola mi nga ta just for namuntlha nda mi kombela ku yengetelani nyana katsongo njhe masiku ya n'we ya ku tshama laha Mpumalanga. Mi ya vona yo Maribskop leyi meya ya khuluma hi yona. Maribskop ko va 2 ya tintshava South Africa leti nga na blom leriya a n'wana un'wana na un'wana a gqokaka jezi ra team ya South Africa ri nga koho blom leriya u ri kuma ka 2 ya tintshava u ri kuma Maribskop u tlhela u ri kuma a Cape Town Table Mountain u ri kuma la la loko ri la Mpumalanga especially la a Bushbuckridge u fanele u nghena la ka Skukuza la u nga humi ka Skukuza u nga vonanga the 6 Mapogo brothers 6 ya tinghala ta ha ri kula loko u fika ho gugula futhi vhele masiku lawa loko mi hi vutisa ti-question pa ke gugulani mani se ho gugula ku the 6 Mapogo brothers u ta ti vona tinghala ta 6 leti nga hanya a Bushbuckridge ti hanye roughly for 10 years ti conquer Sabisende ti teka ti control street like leswi Shaka Zulu a nga swi endla KwaZulu Natal swi humelela ko kwala ntsena Bushbuckridge va plana lava hi plana na vona va ri va lava ku hi endlela ti-waves ti-waves ta ku fana ti nga endla hi Sol Kesner vona Sol Kesner yi endle ti-waves ta ku na sweswi mi ya le Rustenburg le mi ya vona ti-waves so hina la va plana ku endla ti-waves na vonje around Bush between Bush and Hazyview se loko u ri Bush wa vona swi ta fana na loko u ri Durban hi ku ti-waves ta ti vona kwala swi ta fana na loko u ri Cape Town hi ku loko u ri Cape Town u ta vona Table Mountain u ri ko kwala so u bazela ke hi ku nghena ka Skukuza leswi nga riki kona ka tindhawu letiya tin'wana u ya vona na the 6 Mapogo brothers. Ndzi rhandza ku rungula vayingiseri va Munghana Lonene hinkwavo ka vona inkomu nda khensa. Wow. Yeah. Se na swi twisisa ku hikwalaho ka yini loko vakulukumba va vulavurile hi nga fanelanga ha ha vulavula va vulavula u sala u twa nga ku u zama ku endla yini mara wehe hey Premier Mandla Ndlovu former classmate a wu va twangi va vulavula hi dangara kasi a mi yi lemuka dangara ya mina Premier. Okay, phela mina ni dyondze na vanhu va matimba. A mi swi tiva ku na executive mayor va Bushbuckridge ni dyondze na vona. Hi dyondze swin'we hi generation yin'we na vo Premier vona. A khensa swinene Premier mbulavulo wo saseka. Lexikulukumba lexi hi nga xi kuma ka mbulavulo wa Premier i ku i muyingiseri nkulu wa Munghana Lonene FM a hi va beleni mavoko. Ene a va sunguli namuntlha ku yingisela loko ku ri na XMA 20 mi swi twini va andlala matimu lama va vo tala mi nga tsalaka na buku hi wona eka madyambu ya siku ra namuntlha. Mi khensa swinene Premier, hi khensa mbulavulo lowo saseka, hi khensa ku va mi seketela Munghana Lonene, hi khensa ku va mi hi amukerile la ka province leya ku saseka ya Mpumalanga. TJ kunjhani Magubane? Yeah, khale ka boss ya mina laya. Lava ni nga va vonangi ku va tshame kwini i But Lawrence, ni yo twa ku va kona. Mtama ni va vonangi ku va tshame kwini, mara ni twe ku va kona. Mr Soko, boss ya mina. A wu chiwi ku hi wena mandla. U nga ri na mandla, a mandla. Bona. Okay. Vuhaxi, hi migingiriko leyi humelelaka laniwani yi kona eka radio ya Munghana Lonene FM. Ma mi khensa na n'wina vayingiseri va hina ekaya lava mi landzelelaka migingiriko ya hina la ka ndhawu leyo saseka swinene. Ni tshemba lava va nga la va nga swi seketela leswi nga vulavuriwa hi Premier swa ku Mpumalanga i ndhawu yo saseka laha hi nga kona u nga khohlwa ku hi le Thulamahaxi hi ndlela leyi ku nga saseka hi kona Mpumalanga yeleyo. Vona, handle ka swona vayingiseri va hina, loko mi ri karhi mi hi landzelela eka migingiriko leyi endlekaka la Thulamahaxi sweswi, mi nga na le ka social media, wa vona, hi karhi hi vulavula hi ntirho lowa masagwadi lowu nga sungula eka siku ra namuntlha wa weekend hinkwayo. Hi dzime mintsonga la Bushbuckridge. A hi swa namuntlha ntsena, namuntlha yoho sungula, ene masagwadi se ya sungula sweswi. Se i nkarhi wa masagwadi. XMA, it's about the awards. Se eka nkarhi wa sweswi va kona vanhu lava nga laha eka madyambu ya siku ra namuntlha lava xitichi xi nga ta va xi ri karhi xi va hlonipha hi masagwadi ya ku hambanahambana. Se hi fike eka xiyenge xexo xo saseka. Masagwadi XMA ya sungurile. Hashtag XMA 20, hashtag Matimba. Twana wena yo a vatirhikulori ma swi twa swa ku himpela vayingiseri lava va tiva radio ku hi tlula, va duma ku hi tlula himpela. Ni vone Khalanga nga swi rhandzi loko va ku va dume ku va dumile. Hey, vayingiseri va hina ndi mi rhandza swinene. Yanani eka social media mi landzelela migingiriko ya hina mi ri karhi mi bula hi yona. I nkarhi lowu ya a hi wu yimerile wa masagwadi. Ku hundzisa xiyenge lexi landzelaka, Bushbuckridge Local Municipality, MMC Prince Gumede na Hosi Isaac Khumalo. Chilwane i velekiwe hi ti 25 October 1968 eBuffelshoek eBushbuckridge, Mpumalanga. A ri mativula eka vana va nkaye va Daniel na Nelsie Chilwane. Hi 1974, Isaac u sungule tidyondzo ta yena eJameyani Primary School. Kusuka kwalaho u hetisele tidyondzo ta yena ta le henhla eHladixe High School. Rirhandzu na ku tsakela ka yena ka vunanga swi sungule a ha ri ntsongo, laha a nga sungula ku yimbelela ekerekeni ya Nazarene Revival Church na ntlawa wa The Comforts. Handle ka ku yimbelela, a tlanga bolo ya milenge, laha a tiveka hi vito ra Ace. Hi lembe ra 1989 u kandziyise album ya yena yo sungula ya vunanga bya gospel leyi a yi thyiwe Riamulebuga, laha a nga tirha na ntlawa wa The Silk Voices. Hi nkarhi wolowo u tlhele a yisa tidyondzo ta yena emahlweni laha a nga hetelela a va social auxiliary worker. Hi 1995 u sungule ku tirha eChandel Music tanihi muamukeri wa vaendzi. Hi 1997 u tlakusiwe entirhweni tanihi marketing manager. Hi 1998 Isaac xikan'we na mufi Dan Chanda va sungule Dalo Music laha va nga humelerisa tinqambi to tala to fana na Machikos, Splash, Patricia Majalisa, Dalom Kids. U tlhele a pfuneta ku sayina tinqambi leti humaka ehandle ka Afrika-Dzonga ku fana na Denny Ogongo wo huma eFurwa, Amigo di Povo kusuka eMozambique na ntlawa wa gospel wa Worship House. Hi 2000 Isaac u rhurhele eBotswana leswaku a ya tirhisana na nkulukumba Mohammed loyi a huma eBangladesh. Va tirhe swin'we eka ku tlakusa vayimbeleri va Afrika-Dzonga na matiko man'wana. Hi 2003 Isaac u vuye eAfrika-Dzonga laha a nga fika a tirha eUkhamba Communications, khamphani leyi a yi ri na minongonoko yimbirhi ya SABC ku nga Imizwilili na Roots. Hi 2004 u tirhe na Dr Chris Mkhonto, General Muzka, laha ku nga tlhela ku tumbuluka Muzka Expresso, Ntombi Marumbini, Vuyelwa Makhanana, Sergeant Dikidana, Colonel Mhlongo na Pensele. Vuyimbeleri bya General Muzka byi sungule ku kula ehansi ka vurhangeri bya Isaac Chilwane, laha a nyanyula na le handle ka mindzelekano ya Afrika-Dzonga. U fike ematikweni ya le Mozambique, Zimbabwe na Botswana. U tirhe tirhe na General Muzka ku kondza a hundza emisaveni hi ti 13 ta June 2025. U siye nsati, vana vambirhi, mana wa yena na vamakwavo wa yena va tsevu. Moya wa vona a wu etlele hi ku rhula. Isaac Chilwani u ta tsundzukiwa tanihi muyimbeleri wa titalenta to tala, muhumelerisi loyi a nyiketeke vutomi bya yena eka ku tlakusa van'wani hi vutshila na ripfumelo. Riendzo ra yena kusuka eBushbuckridge ku ya eka switeji na tistudio ku ya eAfrika hinkwaro ri yima tanihi vumbhoni bya ku tiyimisela ka yena, ku titsongahata na moya wo tumbuluxa. U siya nkucetelo lowu nga heriki eka bindzu ra vuyimbeleri bya Afrika-Dzonga na lava a va ri na nkateko wo tirha na yena. Chilwani, mintirho ya wena yi vulavurile. Sagwadi lero hlawuleka ri kongomisiwa eka Isaac Chilwane na loko a hundzile emisaveni hikokwalaho ka migingiriko ya yena eka ku hluvukisa vuyimbeleri na ririmi ra Xitsonga. Ku hundzisa xiyenge lexi landzelaka, Bushbuckridge Local Municipality, MMC. My lovey, hanga kona fana nawe, my lovey, my lovey, my lovey, my lovey, yo. Hanga kona fana nawe, my lovey, my lovey, my lovey, my lovey, my lovey, yo. Hanga kona fana nawe. Avuxeni tanihileswi hi nga vona hinkwaswo leswi a swi kombisiwa laha mehe ni nsati wa mufi Isaac Chilwane, so a swi sound-i kahle na leswi ni khulumaka, and ni lava ku highlight-a mhaka ya ku a Xitsonga na xi rhandza kambe a yi ririmi ra manana, so ni ta pfa ni hlanganisa na ti-language tin'wana. So ni rhandza ku khensa, and then nta ni na ti-emotions timbirhi hi nkarhi wun'we. Hala tlhelo ni tsakile, hala tlhelo ni sad hi ku a hi swa khale. June a yi khale, that's why ti-emotions ti sungula ku va hi ndlela yin'wana. But ni lava ku khensa va SABC na vanhu hinkwavo va nga laha leswaku va acknowledge nuna wa mehe, leswi kombaka swa ku a tirha na vanhu va kahle swinene. Na khensa, a ku lehisa swi nga onha. Nkhensile. Va beleni mavoko. Va Munghana Lonene FM va ri ni mi tivisa ku take it down, DJ, take it down. Va Munghana Lonene FM va ri ni mi tivisa ku hi ku xixima Tatana Chilwane va ta mi nyika nyiko yeleyo na 20,000 rand. Ntombies Ngwenya loyi a tiveka ngopfu hi vito ra Ntombi Marhumbini u velekiwe hi ti 2 May 1971 eSchoemanskloof Farm eMpumalanga. I n'wana wa vukhume eka vana va khumen'we va tatana Amos Mokoena na manana Asa Mkhabavela. Hi lembe ra 1974 vatswari vakwe va suke efemeni leyi a va tirha eka yona malembe yo tala va ya tshama eMsogwaba Village laha va nga fika va aka muti wa vona kona. Ntombi u sungule tidyondzo ta yena ta le hansi hi 1976 eMbokodo Primary School ku fika hi 1982. Endzhaku ka sweswo hi 1983 u yise tidyondzo ta yena emahlweni eMsogwaba Secondary School. Hikokwalaho ka swiphiqo swa timali u gimete tidyondzo ta yena eka Standard 7 hi 1984. Ku suka kwalaho u sungule ku tirha leswaku a kota ku pfuneta ekaya. Hi 1985 Ntombi u sungule ku tirha eKomatipoort Sugar Cane Farm. Hi nkarhi lowu u sungule ku rhandza ku yimbelela laha hi Ravuntlhanu rin'wana na rin'wana a nyanyula vatirhikuloni hi ku yimbelela tinsimu ta vo Pamela Nkutha, Zizi Congo, Vuyelwa na Brenda Fassie. Hi 1990 Ntombi u fambe na munghana wa yena Lindiwe Mkazi va ya eJohannesburg laha va nga fika va kuma ntirho wa ku xavisa swakudya ekusuhi na 100 Plein Street. U hlanganile na Lazarus Rambau loyi a tirha eStephen Cooks Recording Studio. Hi ku tsakisa hi talente ya Ntombi, i n'wi tivise eka David Muluwele wa le Shandel Music laha na yena a nga fika a tsakela talente ya yena. Riendzo ra yena ra vuyimbeleri ri sungule kwalaho. Hi 1994 Ntombi u humese album ya yena ya madyondza tanihi Ntombi Ngwenya kambe a yi tirhanga kahle. Hambiswiritano, muhumelerisi wa yena Selwyn Shandel u vone talente ya yena ivi a n'wi hlanganisa na General Muzka ku n'wi pfuna ku kuma mpfumawulo wa yena wo hlawuleka. Ku tirhisana ka vona ku n'wi pfune ku kuma vito ra yena lerintshwa, Ntombi Marhumbini, naswona album leyi a nga tirha na General Muzka ku ve yona leyi nga endla leswaku a humelela. Yi tlhela yi xavisa kwalomu ka 25,000 wa tikhopi. Hi 1995, endzhaku ka ku humelela loku, Ntombi na General Muzka va sukile eka Shandel Music kutani va sayina na Mdasa Records laha va nga emahlweni va tirha swin'we. Ntombi u tirhe na tinqambi na vahumelerisi vo hlaya lava katsaka Ray Mavundla, David Muluwele, Magolide Nyambi, Pensele, Stanley Shilwane, Stanco Mogolobye, Maggie Bilankulu na Martino Bela. Ti-album ta yena leti welaka eka vunanga bya disco ti katsa Swi ta fela marhumbini, Jelani Jelani, Miyela swi ta hela, Gele, Gavumende, Mahlala ne Dzovo, Xikwamula Mazingi, Dzan'wan'wa, Loliwe, va ta fela byaleni, Mali. Khanimambo. Vunanga bya yena byi fikela vayingiseri eAfrika hinkwaro naswona byi fikela na le matikweni yo fana na Norway, Colombia, United Kingdom na Portugal. Ntombi Marhumbini u hundze emisaveni hi ti 2 Ndzhati 2017 a ri na malembe ya 45. 45. A ri mana wa vana vambirhi, Nelsiwe Ngwenya na Vanessa Masuku, a tlhela a va kokwana wa vatukulu va nkaye. Ntombi Marhumbini, n'wana wa Afrika, rito ra vanhu. Sagwadi lero hlawuleka ri kongomisiwa eka Ntombi Marhumbini na loko a hundzile emisaveni hikokwalaho ka migingiriko ya yena eka ku hluvukisa vuyimbeleri na ririmi ra Xitsonga. Ku hundzisa xiyenge lexi landzelaka, Tatana A.S. Mkhwanazi, Acting Director of Arts and Culture, ku huma ka Department of Culture, Sports and Recreation, na Tatana Madikana Matjila, Business Manager ya Limpopo Combo. Bye. Minjhani? Ai, a ni swi koti Xichangani mara ni ta zama. Mina vito la mina i mina Nelisiwe Ngwenya, n'wana Ntombi Marumbini wa ku sungula, loyi makwenu wa mina Vanessa i vambirhi ka mamani. I rava ku khensa a Munghana Lonene i ku nominate mhani wa hina. Oh. Okay. Hey, ni tsundzuka lembe rin'wani mamani wa mina a tsake ngopfu xa ku a nominatiwe ka ti-SATMA ka Munghana Lonene. Okay. So loko a fika la ka ti-ESMA Sawati a va mi vitananga, mbilu ya yena a mukeka yi vaviseke ngopfu. Se siku la namuntlha la nga etlela kona na tiva xa ku a tsakile. Hi khensa ngopfu, hi khensa na Xikwembu xa ku mi khumbula mhani wa hina. I 8 years a yi siyile mara nga ku a yi siye tolo. Namuntlha ni tsake ngopfu, ni khensile. Ku hundzisa xiyenge lexi landzelaka, MEC Sasekani Manzini, Mpumalanga Provincial Government na MEC Bioscope Makamu kusuka ka Department of Corporation Governance. Moza George Ntlemo, loyi a tivekaka hi vito ra MG Ntlemo, u velekiwe hi ti 28 May 1962 eka Xikunyani handle ka Masiya Fiabom, Limpopo. Hi yena rikotse eka vana va tsevu. Hi lembe ra 1969 u rhurhele ka Nhlaniki eGiyani, laha a sunguleke tidyondzo ta yena exikolweni xa Hlakheto, ku fika laha a nga sungula ku tirha emasin'wini ya matamatisi hi nkarhi lowu a ri na malembe ya 17. Hi 1988 Ntlemo u rhurhele eMarikana Hostels eNorth West ku ya tirha emugodini. U xave katara ya yena yo sungula leswaku a ta dyondza ku chaya no tsala tinsimu, laha a hlohleteriwa hi lava a tshama na vona leswaku a kandziyisa tinsimu ta yena. Hi 1991 u teke xiboho xo ya eJohannesburg a ya lavana na khampani yo kandziyisa, laha a nga hlangana na Jabu Moses Dlamini wo huma ka CCP loyi a tirha na Soul Brothers. Ku suka kwalaho, Ntlemo u kandziyise album ya yena yo sungula ya U Tirha Number 1, leyi a yi ri na tinsimu to fana na Ni Dyiwe Xivongo ni Holeli Ni Ya Kaya Minijere. Hi ku pfuniwa hi Dan Nkosi, u tlhele a sungula khampani ya yena ya Moza Rose Music, laha a nga humesa tinjamba to fana na Xintlen'wani na Mahostele. U humese ti-album ta 15, a tlhela a kuma sagwadi hi 2005 eka Munghana Lonene FM. U tirhe na vanhu vo fana na Dr Sandlen Chabalala, Flora Chauke, Rose Ntlemo, Nes Matlala, Chukumetani, Mos Corrido. Mina na kumeka hi tshama swin'we mina hostele, mina rhurha ni famba muhlovo lowuya wo rhandza nyimpi. MG Ntlemo wa ha endla vunanga laha tirhisanaka na Moses Makhuvele, Moscorido loyi a nga endla remix ya Xintlen'wane, va tirhe swin'we na Atus Makamu eka vunanga bya yena lebyintshwa. Ntlemo, ha yi vona mintirho ya wena namuntlha hi ku xixima hi sagwadi ra The Living Legend. kongome ni hanya vana va mina. Lava se va vuya vana va mina. Lava se va vuya vana va mina. I majaha vo tshuka vana va mina. I majaha vo tshuka vana va mina. Kongome ni hanya vana va mina. Santiluya a nga famba na vana va mina. Santiluya a nga famba na vana va mina. Lava se va vuya vana va mina. Lava se va vuya vana va mina. Ku hundzisa xiyenge lexi landzelaka, BLM Executive Mayor Councillor Lydia Matsanatso Muruane. Ahe, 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 ahe. Madyambu lamanene. A ku yimbelela na ku vulavula a hi xilo xin'we. A ni swi koti ku vulavula. That's why na themba ne le xitichini xa Munghana Lonene a ndzi tshama ni kombela interview. Va tlanga tinsimu ta mina a ni kombeli interview. Hi ku loko no vulavula ngopfu ka radio ni huma rashi mani a ni a ni ni huma rashi se a ni tivi vona va ka Munghana vatirhi va Munghana Lonene ku va swi endlaka njhani ku va vulavula vo fana na vo Botpete va Malume Mafuzi vo Brian na vo na vo Sesikhuni va vulavula ri ze ri pela a va humi rashi vona. So me loko ni vulavula ngopfu ni huma rashi a ni vulavuli ni tolovele ku yimbelela kambe ni nga ku ka xitichi mufambisi wa xitichi Sesi Rose na vatirhi hinkwavo va Munghana Lonene na khensa swinene loko mi ni yimisini laha emahlweni ka vanhu mi ni nyika leswi nkarhi wun'wanyana a ni nga ta swi kuma siku rin'wanyana so swa ni tsakisa swinene mara lexi nga ni kwatisa ngopfu hi ku ni twe lava kha va vulavula va ku Xikwembu xa la xa la xa la Mpumalanga mani so ene se swi ta vula so hina hi nge hi xikhongeli Xikwembu hala me ni ta xi byela ku xi vuya hala a ni nga swi tivi ku xa hala wa a ni xi khongela va ku xi le matilweni ku xa la Mpumalanga Xikwembu a ni nga swi tivi so so na khensa swinene na lava ni nga yima na vona laha ma swi twisisa ku ri ni katekisiwe ngopfu loko ni yime na vanhu lava mi va vonaka lava vanhu vo fana na va ba Makamu a swi talangi ku va nga yima njhe so loko va kumeka va yime na mina ni tikuma ni ri munhu loyi ni nga kateka swinene swa ni tsakisa na tsaka a ku na swin'wanyana ni nga swi vulavulaka tanihileswi na ha ri ku kona a tinghoma ti to ya mahlweni ku ha swin'wanyana tinghoma ti ta mahlweni emixona loko mi yingisela beat ya mina a yi talatalangi ku twakala nga ku na fanisa ma swi twa ku i ntlemo a swi lavisisiwi ende xin'wana lexi ni fanele ni mi kombela xona loko mo divana na me nkarhi wun'wani ni kha ni cina mi nga endli leswo swo swi endliwa hi movha loko na mpfula leswiya na mi nga endli ho cina kunene njhe leswo swo ingaku ti-wiper ta movha mi nga endli leswiya na movha yi endli leswiya loko ku nga ni mpfula so a ni khensile swinene. Ku hundzisa xiyenge lexi landzelaka, BLM Executive Mayor Councillor Lydia Matlanatso Muruwane na Enhlazeni District Executive Mayor Laurentia Shakwane. Marhengu Ringo Mkhari. I velekiwe hi ti 23 May 1981, i n'wana wa vumbirhi eka Canas Mkhari na Lacey Molimi Mkhari. U kulele eThulamahashe na vabuti va yena vanharhu. U sungule tidyondzo ta yena ta le hansi eThulamahashe Primary School, a tlhela a ya ti hetisela eZwide Primary School. Hi 1998 u pase grade 12 eOrobelani High School. Ku suka kwalaho u ye eWitsTech, leyi sweswi tiviwaka tanihi University of Johannesburg, ku ya dyondzela IT. Loko a ha kula a ri eka bendi ya jazz na vamakwavo va yena vambirhi. Tata wa vona hi yena a va xavela ti-keyboard, ti-guitar na swichayachayana swin'wana swa vuyimbeleri, laha a tlhela a tlanga na ti-keyboard etikerekeni hi nkarhi wolowo. U kule a yingisela vunanga hi ku hambanahambana ka byona lebyi katsaka jazz, gospel, reggae na kwaito. U kule a kandziyisa tivhidiyo ta vuyimbeleri eka VHS ku suka eka minongonoko yo fana na Jam Alley, Gospel Gold, Studio Mix na yin'wana yo tala eka mavonakule. Hi lembe ra 1999 loko a ha ku hlanganisa malembe ya 19, Mkhari u hlangane na Noah Khoza ku kandziyisa album ya Mamsi Ndlovu eka Shandel Record Studios. Hi kona laha a nga hlangana na vanhu vo fana na Penny Penny na Dr Joe Shirimani lava a va tsakisiwa ngopfu hi mintirho ya yena. Hi nkarhi wolowo u sungule ku gingiriteka swinene na ntlawa lowu a wu vitaniwa Soul Lovers, lowu muyimbeleri lonkulu a ku ri Chris Mkhonto, General Muzka. Vunghana bya yena na General Muzka byi ve byi kula ku fika laha va nga humesa tinjamba to tala, laha va nga tirhisana na Pensele loyi na yena a ri xirho xa ntlawa wa Soul Lovers. Hi lembe ra 2000 u sungule ku tirha na Johan Sibiya, muhumelerisi wa vuyimbeleri wa ndhuma loyi a nga n'wi tivisa eka vayimbeleri van'wana vo tala. Hi 2001 u tirhe eCut and Edit leyi a yi ri ya Lucas Mokoena, hi laha a nga hlangana na Tshepo Zuzmuz Nzimande na Sipho Makhabane, hi laha a nga humelela kona. U tirhe na tinqambi leti landzelaka: Rebecca Malope, Vuyo Mokoena, Hlengiwe Mhlaba, Sipho Makhabane, Lundi Tyamara, Sifiso Ncwane, Penny Penny, General Muzka, Joe Shirimani, Benny Mayengani, Deborah Fraser, Uliseng Shuping, Dumi Kokstad, Sinki Mathe, Koleka. Ringo Mkhari u love hi ti 8 February 2010 endzhaku ka ku vabya xinkarhana. U siye majaha mambirhi, Kingdom na Lebogang Mkhari. Xilumani hi yi vonile mintirho ya wena. Sagwadi lero hlawuleka ri kongomisiwa eka Marhengu Ringo Mkhari na loko a hundzile emisaveni hikokwalaho ka migingiriko ya yena eka ku hluvukisa vuyimbeleri na ririmi ra Xitsonga. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Jesus. Yithi siyabonga. Nkosi Jesu. Phakamisa Baba Jesu, hey, wehla yena, wehla yena, yes Lord, Baba Jesu yena. Thank you, Jesus. Boa noite, ka vahanyi na timembro ta makomunidade ya kampisana na le Mapulaneng. Hi mfumo wa sweswi va ri hi le Bushbuckridge. So me ndi mukhuhlwani wa rhengu, se loyi mhaki, se loyi n'wana. So mhaki ni kombela leswaku ni ta vulavula dois minutos, 2 minutes. So mhaki i hlaya swa ku i khensa a eMissouri National ya Munghana Lowunene eku ve ni yi tila ka tiko ra hina laniwa yi ta ta honora a second born ya yena, me ndi first born ya mhaki. So i khensa swinene. So i ri loko a yingisela radio ku va ka ha ri xilondza, i twa nga ku i love hi 2010, se i 15 wa malembe sweswi, 15 years. So swa mududuza loko a twa a music wa yena wu chayiwa laha, hinkwawo laha a swi chayiwa laha a swi rhekhoda hi yena. So okay, hayi i ri ni nga ha khulumi ni ya mahlweni, se leswi ni nga swi bala se swi enelile. Hi khensa ngopfu. Khan Mamba. Ngoba uJesu wena, hey, wangipha kamisa, hey, ngoba uJesu wena, hey, wangipha kami, ngoba uJesu wena yena. Ku hundzisa xiyenge lexi landzelaka, Mpumalanga Premier Mandla Ndlovu na SABC Radio General Manager Tatana Siphelele Sixaso. Maxangu Flora Maluleke, loyi a tivekaka swinene hi vito ra Man Flo, u velekiwe hi ti 27 October 1966 eXikundu Village, eVhembe District, eka xifundzankulu xa Limpopo. I rikotse eka vana va nkaye va Mhlava N'wamadebani na Piet Ben Ngwenya Maluleke. U sungule tidyondzo ta yena exikolweni xa le hansi xa Mayeke, laha a nga fikelela standard 5 hi 1982, kambe a nga ha yisanga tidyondzo ta yena emahlweni hikokwalaho ka vusweti. Hi lembe ra 1984 u sungule rendzo ra yena ra vuyimbeleri, laha a nga sungula ku tirha na Dr Thomas Chauke na Shinyori Sisters. U tirhe na vona kusukela eka ximatsatsa number 4 ku fikela eka number 34. Endzhaku ka nkarhi u sungule ku tirha a ri yexe, laha a nga humesa album ya yena ya madyondza hi 2010 leyi nga thyiwa vito ra Xibombi number 1 U nge va heti, yi landzela hi album ya Xibombi number 2 Phendlani Maribye hi 2011. Hi 2018 u humese Xibombi number 3 ehansi ka label ya yena ya Mavele. Endzhaku ka ku humesa risimu ra yena ra Hunguta ku Vilela, Manflow u tlhela a humesa tialbamu leti landzelaka. Hi 2019, Xibombi No. 4. Hi 2020, Xibombi No. 5, Mbilu Yanga. Hi 2022, Xibombi No. 6. Hi 2023, Xibombi No. 7, Madakeni Nkondzo wa Thyaka. Hi 2024, Xibombi No. 8, Chela Mali Ni Lava Ku Xava. Hi lembe ra 2022, Manflow u tirhisane na Tsonga Prince Hennessy eka risimu ra vona ra Swi Tiva Hi Vanhu. U tlhele a tirha na Phesi Mfana, Phuzu Khemisi na Dr San Glen Chabalala eka risimu ra vona ra Vavasati Va Khomi Ku Vava hi lembe ra 2024. Manflow u xiximiwe hi sagwadi ra Best Female Composer 2022-2023 eLimpopo Arts and Culture Awards. Hi lembe ra 2023 u xiximiwile hi Best Composer and Producer eka Makama B&B. U xiximiwe hi sagwadi ra Best Xitsonga Female Artist hi lembe ra 2022 eCollins Chabane Night of Fame Awards. Manflow u tirhe na Connie Chauke kusuka ka Xibakele Joe ku fikela eka albhamu ya vukhume ya Connie tanihi lead vocalist na ku hlavelela. Manflow u tirhisane na Themba Chauke eka tialbhamu ta yena. Manflow, ha yi vona mintirho ya wena. Namuntlha hi ku xixima hi sagwadi ra The Living Legend. Eish. I'm burning. A ni ta va ni nga humangi loko a ni yo swi tiva ku laha handle ka hisa. Eish, I'm burning. Mara se ni ya dyela Dubai. Na maqondana. Ri perile. Ni yo tsaka ni tsaki ngopfu. Eish, a ni tivi ku ni nga vula yini ka xitichi xa Munghana Lonene. A ni nga swi tivi ku mi ni langutile. A ni nga swi tivi ku ma yi vona mintirho ya mina. A ni nga swi tivi ku ku na lava va swi vonaka ku ni le ku tirheni evuton'wini. Ni khensa swinene xitichi xa Munghana Lonene. Ni khensa swinene. Xikwembu a xi mi tlakusi. A xi tlakusi xitichi lexiya a henhla xi ya emahlweni. Xitichi xo ka xi nga ri na xihlawuhlawu lexi promotaka un'wana na un'wana. Na khensa swinene. Ku dya ngopfu a hi ku hlula ndlala. Ni khensile. Yer. DJ hikokwalaho ka yini ri tseme kwalano ni vula band tinoti a ti helela kwalano do re mi yi fika yi ku go ku yima ma ha ri right ani ni vilerisa hi xilo xin'we a mi nga kombi ku tsaka na vona vanhu lava va ka va xiximiwa laha Ina. A swi nga ri na ma swi vona that thing energy a ku nga ri na energy a swo byela la nga kwala tlhelo ka wena ku a hi bi mavoko sweswi 3 2 1 a hi yeni ya swa antswa nyana katsongo ni te byela la nga kwala tlhelo ka wena ku i sasekile hayi a swi ta vanga swo vulavula mi vula ku a mi ta n'wi byela la nga kwala tlhelo ka n'wina ku i sasekile eya wonderful se ni lava ku vitana murhangeri wa mehe murhangeri wa mehe hi ya nge te khalango ni kombela i ya fambisa ntirho lowu na sesikhoni hambileswi mi nga se n'wi tivaka ku i mani n'wi beleni mavoko a ni swi fambelana na ku loko n'hweti yi hela ni ta kuma mali muni se swi fanele swi ndhundhuzeriwa phela i nghene a ri muhaxi a ku mina ni ta hetelela ni va encyclopedia ya Munghana Lonene FM loko u n'wi vutisa ku masagwadi lama loko ma sungula a ku ri swiyenge swi nga ni ta ku byela loko u n'wi vutisa ku lava va nga wina i va mani ta ku byela lava va seketela hi swa timali va mani ta ku byela I humelerise minongonoko yo tala tlha haxa minongonoko yo tala. Encyclopedia ya Munghana Lonene FM hi mhaka ku se hi le ka 2K a hi nge ri hi amukela Google ya Munghana Lonene FM Rosanna. A hi DJ. Ayeye n'wi pfuneni ka na swi vona iron ve ri iron arona DJ arona DJ ri daya aron aron band tana na risimu leri ra Man Flow ni ta va ni kha ni amukela mufambisi wa minongonoko ka Munghana Lonene FM na va vona na MEC va navela ku cina. Ha mi nga vileli MEC Bioscope Makamo na swi tiva ku leswa n'wina leswi swo cina. A hi yeni band. Ka Man Flow a mi naveli n'wina a mi naveli. Vaxota mi pfumela ku tekeriwa ntlangu. Va mi tekela ntlangu mi swi vonini? Ma swi vona? Band belani meyara. Belani meyara band. Va tiyiseni MMC. Va tiyiseni. Mi pfumela ku tekeriwa ntlangu hi vanhu va ku ta hi ku famba lomu ka n'wina. Va lava va ku chava ku veleka. stage va lava ro pepisa. Hi swona sweswo. Ahaha. Jona wena. Yes. Oya oya ngwananga hey, ziwoyisela ngwananga. Oya oya ngwananga hey, ziwoyisela ngwananga. Basebe unganisole, ziwoyisela ngwananga. Basebe buya leno, ziwoyisela ngwananga. Anyimba yakuna hey, ibangile timaka. Anyimba yakuna hey. Ibangile timaka anuna wakona akuimba ngailavi anuna wakona akubosha nyimba leyo abangana bamine bakuunga nyimba leyo amama na wamine akuhlaisa nyimba leyo bakuchava kubeleko bakuchava kubeleko bakuchava kubeleko bakuchava kubeleko. Xivangelo xa kona hey, va pfumala n'wana. Xivangelo xa kona hey, u pfumala n'wana. Asotsi mina DJ Bravo se ni vuya hi marabenta. La Bush yi dume hi marabenta. Hi la ku va nyonga va swi vona ku nyonga yi biwa njhani na ndhawu ya le Bush. Chiza. A tindoda ti hlanganini ta tinyonga laha. A hi fambeni hi va kuma madoda. Hi. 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 Bana nyonga, bana nyonga, bana nyonga. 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 Oya, nyonga. Oya. A sweswi ntlangu wa muchongolo na makhwaya wu hlanganise ndhawu yin'we. A hi la ku va nchumu. Hi ntsena hi huma le. Na roho jaha ra muchongolo bixo hi n'wi vitanile kona laha. Va kumbe bixo. Thank you, DJ. Thank you, DJ. Hi beleni mavoko ka ha. I n'wana wa yini? Ku karhala ke. Be swi fambisana no jimanyana. Se a ni kusuka hi swo tani ri kwala vanhu va Xikwembu emuchongolweni. Se bag ya mha yi ta tala ngopfu loko ni longa swo jima. Se ku default-wini. Vafambisi va ntirho Sesikhoni na Khalanga Pat Mathebula. A swi vuli ku Khalanga ni n'wi hloniphi kwa ku Sesikhoni hi nghene xikan'we. Va ri nkulunyana ka mina. Yimanyani wena. Se ni ku sesi swi ve swi tolovelile. Honorable Premier, va MEC lavambirhi va COGTA kusuka exifundzheni xa Limpopo, MEC wa ndzawulo ya rihanyo, Executive Mayor wa Bushbuckridge Local Municipality, Manana Lydia Mrowana, Mayor va Collins Chavani. Hi lava vonani va rhombe njhani. Va tsakele sagwadi ra Mhani Flo. A ni va huma ka masipala wa vona. Na MM wa vona, MM va la Bushbuckridge, Spikara, va MMC wa vona, varhangeri va mina, Tatana Siphelele Sicaso, MDK, Tatana Madikana hi tolovele ku va vurisa swona. Ta va ni feyila ntirho wa mina loko ni nga acknowledge vukona bya Tatana Soko. Tatana Soko hi un'wana lava nga tirha swinene eka masagwadi lawa. Ku va namuntlha ya fika lama nga kona, a ni ta ku a hi va beleni mavoko. Va tirhe swinene. Minkarhi liya na mali a ya ha tele. Mara a swi nga olovi ku hi yi kuma eka tikhampani ta mfumo. Kambe va swi kotile Tatana Soko ku va ya ka va PFM Spectramed. Lava minkarhi ya liya ya va ma 2004-5 va nga hi nyika 500,000 hi mhaka ya mintirho ya vona. Mi swi twini loko Khalanga a vula ku ni na matimu ya xitichi lexi. Ni nge rivali Tatana Ubisi na vo i manejara wa mina i khale ka vona. Tatana Maguvani na vona i manejara wa mina. Ni huma kule hey. Beleni mavoko. Ni manajiwini ya. Ene hi varhangeri va kahle. Ni tshemba ku Tatana Soko ma tinyungubyisa hi loko mi vona ti-awards la ti nga fika kona namuntlha. Swi vava swinene loko u pfunetile ku aka xilo xi fika xi hohlosiwa. Masiku hinkwawo loko ni bula na varhangeri va mina Tatana Sicaso na Tatana Matjila, ni ku a hi tirheni ti-awards leti ti yisa ka level yin'wana. Lava va nga ti sungula va va proud. Ni nge rivali James Xikwambana, swi tiva ku hi yingiserile. Hi loyi hi nga sungula swin'we masagwadi lawa. Mina Sesikhoni na James hi nyikiwa xinhongani hi Sesi Mapula, a ku ri station manager then. Na vona na va acknowledge, may his soul rest in peace. Hi vo va nga ta na xivono, va ku mina na James na Sesikhoni hi lava sponsora. Ni hleketa hi ya ka vo Tatana Thomas Chauke, Tatana Mike Nkuna, Prof Nhlengani Mathebula na van'wani vo tala hi khomanisa ti-awards. Ka ha ri ti ri na ti-category ta 4. Namuntlha ni yima laha ni tinyungubyisa hi na 15 categories leti mundzuku hi nga ta va xixima. Hi nga hlayi leta namuntlha. Xitichi xi fike kule swinene hikokwalaho ka n'wina varhangeri va mina na lava sweswi va nga kona, lava va ha vonaka swi ri na nkoka. Loko hi languta ntirho wa Tatana Sicaso, ni vurile na loko hi ri le ka golf, ku va rhangela ti-radio to tala. Kambe loko va ti nyika nkarhi va ta va ta va xiphemu xa ntirho lowu, ni twa ni tinyungubyisa swinene. Swa tsakisa ku va u kuma nseketelo na le ka varhangeri, ku fana na va Tatana Bascop Makamu lava sukaka ka province yin'wana, va meyara va Collins Chabane, Tatana GS Maluleke. Swi ni ndla ni va na timpapa ta ku haha. Na van'wani va nga va boxa vakulukumba va vukosi bya ka Nxumalo, na n'wina na mi khensa ku va ntirho lowu humelerile. Ni pfumeleleni ni vula leswi ka Munghana Lonene hi blessed. Honorable Premier, hinkwaswo leswi mi nga swi vona swi humelela laha, ti-visuals leti a ti endleka laha, hi swi endla in-house hi mintirho ya DJ Brian. Risimu leriya loyi a ri rhangela i Mafosi, i muhaxi ka Munghana Lonene. Mintirho hinkwayo leyi mi nga yi vona yi endleka laha i vurhangeri bya Xolani Wele Kenhoek as an executive producer. Ni nge rivali na marketing manager wa hina Sesi Rudzani na team ya vona ya marketing, the technical team Shayi, Busi, Jondani, Fumani na mi khensa vatirhikulori, vahaxi va Munghana Lonene hinkwenu na mi khensa ku va hi kote ku humelerisa ntirho lowu. Va te ni ta ni ta kombisa leswaku mundzuku ku ya humelela yini na ku ya mahlweni, mara ni vone swi fanerile ku ni teka xinkarhani ni khensa team leyi ni endlaka ni shayina hikokwalaho ka yona hi vurhangeri bya Tatana Matjila. Belani bosi ya mehe mavoko. Bosi ya hina i munhu wa ku hi seketela, va pfumela xilo lexi va xi vonaka ku xi ta va na mbuyelo wa kahle. A va pfumeli xin'wana na xin'wana, mara loko swilo swi kahle va pfumela. Va te hi tala vhiki hinkwaro kusuka hi Sunday, swi khumba timali. Ha khensa MDK, hi khensa swinene tatana Sicasa ku va mi hi approverile. Van'wamabindzu lava mi sukaka ka swifundza swo hambanahambana, vayingiseri na n'wina mi nga emakaya, na n'wina mi nga laha, ni nge mi hlayi hi mavito, tinqambi leti nga xiximiwa na mindyangu ya n'wina. Ni twe ku vava loko va ku mhani va ka Mkhari va twa va khumbeka swinene. Xikongomelo xa hina ku nga ri ku mi vavisa, kambe i ku kombisa leswaku hi tekela enhlokweni mintirho ya n'wana wa n'wina. Moya ni heta hi ku vula leswi, phela ni ri muhaxi ni nge heti. Mundzuku hi ta va hi ri na D festival, not festival, D fest, dya matimba. Hi ta sungula hi awara ya 2 ku pfula ti-gate. Mathikithi ya ha ri kona a Computicket. Loko mi ni rhandza van'wamabindzu lama mi nga la, ni na target ya ku ni fanele ni xavise mathikithi mangani. Ma xava mi xavela na vatirhi va n'wina, va muzala wa n'wina. Ma swi vona nyana? I ku hayi hi sesi Rose a wu na mathikithi nyana manharhu. Ni support-eni hi ku xava mathikithi. Ni seketeleni. Se loko hi heta festival hi Sunday, a ni ka hungasiwa festival na tibabalaza kumbe ti ta va ti ri kona swi tiveki. Hi ya Ambiteni, hi ya va na soul session, laha ku ngheniwaka mahala le ka soul session. Hi dlayiseta rendzo ra hina ra 2025 ku va khisimusi ra vayingiseri va hina. Hi marito lawa ni ri ha mi rhandza, hi khensa nseketelo wa n'wina. Ni twa ingaku ni nga rila, I'm emotional hi support ya n'wina, ngopfungopfu my bosses na lava khale mi ni endle munhu, va ndyangu wa mina. Inkomu. Khalanga wa xinavela, Barule wa xinavela, Zinjiva wa xinavelo, Magoda wa xinavela, Khalanga wa xinavela, Barule wa xinavela, Zinjiva wa xinavelo. Va tinsimu leti ta la tikweni ra n'wina leri. Khalanga wa xinavela. Ene mina ni munhu wa timbilu bava. Khalanga wa xinavela. Swa tiveka ku a ni dyi xa munhu. All right, a khensa swinene. Mufambisi wa mina, na swi tiva ku mi emotional kambe hayi, va beleni mavoko. Belani Rosanna Rose Chabalala mavoko. A hi yeni mahlweni, a ni ri. A ni ri loko yi khensa, ku na ku khensa loko ya ka administratively, ku na ku khensa loko ya ka politically. Se sweswiwani hi sungule hi ku hi xi admin hi khensile. Hi laha hi famba hala ka va MM Xilenge, ma vona mhaka ko i ti-admin halaya. Se hi lava ku famba hala ka va premier, ka va executive mayor, ka va MEC Sasekani Manzini, va MEC Bascop Makamu, va mayor Shadrack Maluleke, SG na van'wana na van'wana. Kambe yimani sungula ni acknowledge ku na lava va ri kona lava. I director Benjamin Mathebula. Hi khensile swinene ku va mi ve xiphemu xa ntirho lowo saseka lowu. Na mina ni titwisavo ku xeweta khale ka murhangeri wa mehe tatana Mandla Soko. Leswi ni tsakisaka i xifundza lexi xi hlawuleke ngopfu. I xifundza xi ri xoxe laha Afrika-Dzonga ni xi tivaka xi ri na vanhu va nge vo Mandla, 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 Mandla. Ku na Mandla Soko, ku na Mandla Ndlovu na va Mandla lavan'wana. A ni ri se ma swi tiva futhi na ku i xifundza xi ri xoxe lexi laha registration ya timovha yi nga na ti-initials ta premier. Swi beleni mavoko. This is the only province in the republic. MP i mavito ya Premier Ndlovu. So a hi yeni mahlweni. Ni kombela hi vitana lava. Yi nga timfoni lava ni nga se va vitana hambi swo yini swi ku yini. Swi nga va swi xaxa leswi. Loko ni nga hoxisi council speaker. A hi ri swin'we loko hi launcha ti-award va vulavula kahle swinene. Ivi va tlhela va ku ni nga fambi ni nga va vonangi. Se a swa ha kotekangi se namuntlha ni va kumile. Se ni ta vha ni twa ku leswi a mi ku ni nga fambi ni nga mi vonangi a mi a mi vula yini. A hi amukeleni Council Speaker, Councillor Ruth Rakhanya, ku va voho va taku va ta hi nyika rito ro khensa hi tlhelo lerin'wani. DJ va tekela risimu leri va ri rhandzaka. A ni hi rona leri mi ri rhandzaka leri. Antone, Antone, Master, I'm going in now. Antone, Antone, Master, I'm going in now. Antone, Antone, Master, I'm going in now. Eri, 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 eri. Amanzi. Amanzi. Tata Mpumalanga Tata. Eta Bushbuckridge Local Municipality eta. Halala Exma 20 halala. Hashtag Munanga yona leyo. Program directors ndi khou livhuwa tshifhinga tshavho. Wami umsebenzi mncane kakhulu. Ningamangali eBushbuckridge ikhuluma tindzimi hinkwato. So loko u twa ku nghene munghana lonene u swi tiva swa ku ha ri Bushbuckridge. Ge o ikwa go tsene mohlaka motala selemo le marega o sale gae. Na uva kungene ligwalagwala ligcabho lwesive wathi kahle ukuthi usesekhaya. So yonke insipho le ngibe ngiyikhuluma yawasha la ekhaya eBushbuckridge. Rhandza ku teka nkama lowu ni ku ndi observer protocol leyi va nga yi veka ekusunguleni wa mina ntirho yi ku khensa. Honorable Premier Gatsheni Boya Benyatsi Phula Mahlathi besingaba yini ngaphandle kwakho. Rhandza ku ku khensa baba ku xixima na ku hi pfuna u hi tlakusa tanihi vana va wena. Teka nkama lowu ndi khensa ti-MECs ta hina babe Bioscope Manana Sasi siyanibonga kusiniketa lehlonipho lengaka. Majoro wa Morai Mme Matlanatsho Lydia Morewane Mezitha re leboga mošomo o mobotse o re diretšego wona. Meyara wa lekaya e Collins Chabane rhandza ku khensa minenge ya n'wina ku ta mi ta dzumba swikan'we na hina eka majambu ya namuntlha. Ti-MMCs ta hina, honorable councillors, khensa ngopfu valungu, valungu, khensa ngopfu. Vatirhi va khense hala ka ma-official mara mina ngikhoni phela MM wethu very supportive, always with us, nema-director wakho nema-officials yakho. Tsandza kubonga ba. Rhandza ku khensa Masiya Govile mana mina. Khensa ku xixima. Leadership ya hina ya Munghana Lonene. Mark Maroza loko no va vita ni nga hlangahlanganisa swilo no vurhangeri bya hina bya Munghana Lonene. Rhandza ku teka nkama lowu hi mikhensa hinkwenu ka n'we team ya n'wina. Ti-media houses leti nga koho Hi rhandza ku khensa vayingiseri va hina emakaya, Bushbuckridge Local Municipality, hi rhandza ku mi khensa. Hi rhandza ku ya hi ya xixima, hi khisama hi matsolo eka vuhosi bya hina lebyi ni nga byi vona eMaxangani, lebyi byi nga rhangela hi Prince. Hi rhandza ku ya khensa na lava ni kalaka ni nga va vonangi tihosi ta hina leti hi tirhisanaka na tona kahle ka masipala wa Bushbuckridge. Hi rhandza ku mi khensa. Thina asikatingheneli la, safika sangena sasebenza, siqashiwe. Siyajabula ukuthi eka siku ra namuntlha re na le o e lego gore o re loketše mešomong. Ku nga va mani handle ka secretary wa hina wa region leyikulu ya 130 ya ti-branches, Tatana Fola Sibuyi. Rhandza ku khensa ku hi xixima, chairperson of the sub-region, Babe Sibuyi. Ha khensa secretary ya sub-region, Babe Shabangu. Ha khensa ti-branches ta hina leti ti nga kona, ti vonile ti-chairperson ta ku tala ti ri koho na ma-secretary ya hina. Re rata go le leboga. Re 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 le Bushbuckridge, re farafareng le ka moswane. Le se ke la sepelela kgole, a re boeng re tle re bine re le mmogo. Bushbuckridge Local Municipality, di kho ba funa nga maanḓa. Re a le rata, siyanitsandza, ha mi rhandza. Ah. Wow. Kalanga. Sis. Madyambu lama ya sasekile mani. Ya le kusuhi no fika makumu. Swinene ene mbilu ya mina ya vava hi ku vanhu leswi a va sasekise xiswona a swi nga fanelangi swi hatlisa swi luzeka. A hi tshameni nyana hi ku hina van'wana no mi tiva hi nga ha mi tivi. I rhandza ku khensa ka hinkwayo migingiriko leyi nga va kona. Khalanga, kumbexana u ngo sungula u khensa emasagwadi lama ya ku hlawuleka ya nga va kona. I ntiyiso ngopfu, leswiya a ku ri xikombiso xa ku komba leswaku hi minkarhi hinkwayo, hi masiku ni minkarhi, mintirho yi ta ya mahlweni yi vulavula wa ha ri kona emisaveni na loko u hundzile. Swi nga leswi na n'wehe kwala mi nga kona. Loko ku va mi nga se tshama mi endla ku mintirho ya n'we yi vulavula, vhetani mi sungula namuntlha. Ene endlelo ra kona ri to va ri ri ya ro loko hi suka la mi vhe mi ya kaya thwi, yi ta va se yi kha yi vulavula mintirho ya n'wina. A yi nga ku rhumangi swona sweswo. Okay, kasi handle ka swona Khalanga, i khensa na vayingiseri va hina lava va famba na hina eka madyambu ya siku ra namuntlha eka nongonoko lowu. Na n'wina mi nga tsaletela la ka swiyenge swa mabulu, a hi karhi hi swi hlaya. Ya, wu lo va nongonoko wa koho, wu lehanyana. So mara xin'wanyana futhi ku na marito lawa mi ya twaka minkarhi yo tala. Hambi eka madyambu la siku ra namuntlha mi pfa mi twa rito rin'wana ri nga ri kona la xitejini. I mintirho yo saseka swinene leyi endliwaka hi Boyzin Yingwani Baloyi. Ya? Vula lavan'wana. Themba. I Munyayi. No, a na ha ri Oh, kwala ka se heta. Boyzin. Wa ha ri ka Baloyi. Okay. I Khalanga. I Mlodzi. Hi swona sweswo. Aha, kasi wun'wani I Themba Sono. Aha. Ya. Themba Sono hi luya mi nga n'wi rhandzeki ngopfu. Ngopfu, ngopfu Loko tinkani. a ku, ya. Loko u nga ri twi eka Munghana Lonene FM, tiva leswaku a ri bi. Mara a hi n'wi khenseli swona sweswi. Hi n'wi khensa hikwalaho ka ku swiyenge leswi a va vulavula hi swona murhangeri wa minongonoko swo tala, marito lawa a ri karhi ya vulavula hi swona masiku hinkwawo a ku ri rito ra Themba Sono. Kasi ke Hope Fresh Milk, ntombi ya la kaya, ntombi ya le Bush, xibuxani xa ka hina. Ina. Ya, hi xona na rito ra xona ro saseka leri mi ri twaka na le ka minongonoko ya hina la ka Munghana Lonene FM, na eka masagwadi lawa mi twa marito ya vona masiku hinkwawo eka swinavetiso na swa ku famba ni mi ya xava mathikithi lawa ya ha riki kona eka Computicket. Shemzamani mufambisi wa minongonoko ya hina bakiti i ri na target. So zamani n'wina mi nga yingisela mi ri kaya, a hi yeni na stadium. Namuntlha loko hi ri na vayingiseri kusukela nampundzu ri na vayingiseri a va karhi va bombisa mathikithi lama va nga na wona, mi ta kayela matimu. I ro sungula masagwadi ya ta Bushbuckridge, va na xiphemu xa matimu lawa muyingiseri wa hina. Khalanga a hi khensi lava nga hi seketela. Kumbe hi nga si ta kwalano Sesikhona, a hi sunguleni hi tsundzuxa lava nga hi yingisela na lava nga laha ku vhota ka top 5. Oh yeah. Ku ta pfala mundzuku hi awara ya nhungu ni madyambu hi ri a Thula Mahaxi, leswaku hi ta kota ku tiva ku risimu ra lembe eka nkarhi lowu hi nga languta woho hi rihi. Mo hi vula leswaku a ku ri xiyenge lexi a xi ri na khumentlhanu wa vanhu lava nga langiwa endzhaku ka loko ku ve na tivhoti to tala swinene. Hi sale na vaphikizani va ntlhanu lava ha voteriwaka. Se xiyenge xexo xa pfala mundzuku na madyambu hi awara ya nhungu, lero votani, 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 votani. Ko tala tala. Ko tala, ko tala, ko tala. Okay. A hi eka lava nga hi seketela Khalanga eka ntirho wa XMA 20. Hi khensa swinene. Nongo loko hi vulavula a hi a swi hi ku kula ka vuseketeri bya kona. E-e. Ya, kumbexani hi ngo sungula hi va Sampra. Lava khombo ra kona a hi kotanga ku va hi va hi va twa mbulavulo wa vona eka madyambu laha Kambe va hikokwalaho ka kona. swiphiqophiqo sweswi nga va kona, kambe ha khensa swinene nseketelo wa vona. Okay. Van'wanyana lava nga hi seketela swinene i va ndzawulo liya ya Culture, Sport na Recreation ya Mpumalanga. Hi khensa swinene ku seketeriwa hi n'wina. Hi swona sweswo, hi swona sweswo. Ha khensa swinene. Kasi van'wana lava nga hi seketela i va L-, mi ri va LTA. Okay. Limpopo Tourism Agency na vo va hoxe xandla ka masagwadi ya lama ya vumakumembirhi lawa hi ya rhurhelaka laha. Okay, kasi ke hi nga rivali na Prof Hlathi lava va ha ku wisaka. I ntiyiso. Ya, Onge moya wa vona wu nga etlela hi ku rhula. Hi swona sweswo, va ve na hina ka masagwadi lama va hi seketela malembe yo tala swinene. A yo mukhohlwa, yo hetelela hi Oh, God. n'wina Yo vini va hetelela n'wina. misava. The big one. Twana wena. Ehe. Aha, aha. Loko va tsakile va ku BLM. Hi swona sweswo. Yi vuleni yi hetiseka i yini BLM? Hala, hala. Mi va twile mhani va twangi. A hi ringeteni nakambe. Aha. Hi khensa swinene. Ni hleketa ku loko a ku nga ri mhaka ya vona a hi ta va hi nga ri kona la namuntlha. A hi hembi. Se loko swi ri tano a va swi beli mavoko. Yes, swi beleni mavoko. Ha khensa swinene Executive Mayor. Okay, ku khensa loko va ku vurile Khalanga ku ku ta hi swiyenge swa ku hambanahambana, ku sungule ku va na hala ka admin, ku va na le ka politic, ku va na loko hina ha ha ku ku endlaka. N'wina vayeni va hina va ku hlonipheka, a ku vanga ntirho wa mina na Khalanga hi nga siya van'wana ku ri ku hi mi rhandza hinkwerhu ene hi twa hi hloniphiwe swinene hi vukona bya n'wina. Se loko hi nga mi vuli hi one one hi mhaka ya ku hi nga tshika hi siye van'wana, kambe hi khensa swinene hi n'wina mi nga endla ntirho wa madyambu ya siku ra namuntlha vo saseka swinene. Ntiyiso. Na n'we kumbexana mi nga nga mi hlamala ku hikokwalaho ka yini van'wani va nga seketelangi hi nga va hlayangi. Vana, va swa hambana ndzawulo liya yi nga hlayiwa hi sesi la i ntirho wa yona lowu. Anele. No vula ku mi nga kwatela va MEC Bioscope Makamu na va MEC Sasekani Manzini mi ku, va nga seketeriku lava va busy na ti-RDP na tiphilisi. Bra ya mina, DJ Brian u kona le ndzhaku le loko mi nga n'wi vonanga xitejini swa ku hinkwaswo leswi a swi chayiwa hi yena swi hlanganisa le ndzhaku. Bra ya hina a yi xam, ha khensa swinene. A yi hetangi? Yi hetini. Loko hi vulavula ngopfu hi ngo va se hi rhandza swilo. Ku ta dyiwa ni? Ku ta dyiwa. Ho lava kusuka emoyeni sweswiwani, n'wina mi nga moyeni, hi ta mi siya na Matilda. Yeah. A ni ku la ku ta ka va pfali ti-radio. Ai. Ai, ai, ai. Hi ta va siya, hi ta va siya na Matilda. Mina foni ya mina yi hele battery. Mi nga zi mi hlupheka hi ku ni lava ni hlayisekile. Loko yi chajile ni ta vuya ni ta mi byela ku u lerisa kaya sweswi. Mara Sesikoni nkhensile swinene. Sesikoni i muhaxi kumbe muhumelerisi loyi loko mina ni thoriwa ka Munghana Lonene FM a va ni interviewer la. Ivi va ku endla na interview nyana. Se Ivi u se ni yi endla interview. sungula, loko ni yi sungula a va lava ku nwa mati. Mara ma hetelele ma va chele laha. A ni tivi ni lo vula yini, ni Ene khense na ha yi ngopfu. tsundzuka. Ya, ni khense ngopfu. Mock interview liya. So ha khensa, mi fambiseke kahle. Loko mo tolovela ku tshama mi basise leswi mi nga basisa swona, na Xikwembu xi ta va xi ri kusuhi na n'wina. Hi khensile swinene, inkomu. A hi hlanganeni mundzuku a Thula Mahanxi eka XMA 20, ntirho lowukulukumba swinene. A hi tweneni ku hi dyisa ku yini. MMC wa finance, va ku rin'we mambirhi va khandziya xiteji ivi va hi fanisela. Ve ri va ta endla tani, fana ni tlanga risimu rero DJ. Khensile riperile ni tlhela futhi ni mi pfuxela hi vito ra Hosi Yesu muponisi wa mina, amen. Khensa ngopfu ku va namuntlha hi mi vona mi saseke so, tibeleni mavoko. Mi saseke ngopfu, Xikwembu xi mi endla hi tintswalo. Task ya me yitsongo, ni ta endla ti-announcement ta madyelo. Se swakudya swi tele, swi ta hi ringani hinkwerhu. Lexi nga nkoka i ku ri loko hi ya laya ku ti-7 hi swi vona ku ri na lava nga hala ndzhaku ka hina na voho va ta kota ku dya. So table ya ku sungula leyi nga ta va yi sungula, good evening Honorable Premier. Ya Premier u ta famba na, u ta famba na tafula hinkwaro. Hi kombela tindichi leti nga la tafuleni hi ya na toho. Then ku na swikhadanyana leswitsongo la matafuleni leswi nga tsariwa ti-VVIP, swi vula ku ri the 10 tables ti ta ka ti-serving point letiwa tingana hi vo va ku sungula. Then from 11 ku na serving point hala ndzhaku, then hi ta ya loko va hetile 10 leyi hinkwerhu ka hina hi ta ya ya nghena laha hi serve na hina. So ni rhandza ku khensa ku va mi kote ku xixima masipala wa hina wa le Bushbuckridge na EM wa hina loko a mi rhambini na va Munghana Lonene mi kote ku fika hinkwenu ka n'wina. Xikwembu xi mi endla hi tintswalo, van'wani va ha ta tlhelela makaya, xi mi hlayisa la tindleleni. Hi ta hlangana mundzuku le Thula Mahanxi Stadium. Thank you very much. Ti-MC ti ya kwihi? Ti-MC ti ya kwihi? Ti famba na Premier. Ti ta landzela ndzhaku ka 10 ya ti-table. A ku va MC ya. Table 1 up to 10 se va cincile, va ri tile upstairs. Man confused. tiva ku ri vo bava va swi tivi swa mapoto. Se va ri va kombela ku ri table 1 ku fika ka 10 loko va hete ku dya va ya le upstairs. Table 1 up to 10. Then hina van'wana hi sala kwalaniwa hi sala hi chucha. Inkomu. Na after party u ri kolani wa le Kenuki kwala. Mama. Swo tswaleriwa swona swa vuhosi leswi hambi wo swi vangavanga swi nga ri swa wena u nge swi koti. Swo tswaleriwa swona swa vuhosi leswi hambi wo swi vangavanga swi nga ri swa wena u nge swi koti. Swo bebuleriwa swona swa vuhosi leswi hambi mo swi vangavanga swi nga ri swa ka n'wina mi nge swi koti. Swo bebuleriwa swona swa vuhosi leswi hambi mo swi vangavanga swi nga ri swa ka n'wina mi nge swi koti. Swo tswaleriwa swona swa vunanga leswi hambi wo swi hesahesa swi nga ri swa wena u nge swi koti. Swo tswaleriwa swona swa vunanga leswi hambi wo swi hesahesa swi nga ri swa wena u nge swi koti. Hesa u nga dyondza. Musareka vachinditsimira chiedza upenyu hwangu uchibhenda muchiona ndinonyura ndakatemba kune nzeve kumatenga kune chiyero chinoera kunofumuka vane rusero. Musareka vachinditsimira chiedza upenyu hwangu uchibhenda muchiona ndinonyura ndakatemba kune nzeve kumatenga kune chiyero chinoera kunofumuka vane rusero. Aiwa musimuze chimbo yenyu nemudonzvo wenyu murerutse mitoro yakaremera hama mufumure chose chine miko yakaipa chishaye simba pandinanganirare chinorongwa nemhandu handizive ndimi mune munondo wacho imi mune ruzhowa ndimi mune kupenya kwemvura ende mune chando nezuva vamire vamuchazimudza vamwe muguruva Ladies and gentlemen, are you ready for Jeff Maluleke? All right. Loko ni tsundzuka hi va le hansi a ni na ku kanakana no hluta byalo hi tihlava ni van'wanati ni vulavula na vona emaxangwini ya mina loko ni karhatekile twanani xilo xa mina vakokwane bya ndzi rilisa bya bya xifuwo byi ndzi tsundzuxa vakokwane bya ndzi rilisa bya bya xifuwo byi ndzi tsundzuxa vakokwane. Twanani xikombelo xanga lexi ni twaka hi xona ni tweleni ku vava xikarhi ka maxangu ni ta byela mhani xana emoyeni wanga ndzi kombela n'wina vakokwana mi ni twa namula ndzi xavile tinguvu ta mina hinkwato mama bya ndzi rilisa bya bya xintuwo byi ndzi tsundzuxa vakokwane bya ndzi rilisa bya bya xintuwo byi ndzi tsundzuxa vakokwane bya ndzi rilisa bya bya xintuwo byi ndzi tsundzuxa. xintu, bya xintu, bya xintu. Byala bya vakokwani, bya ni rilisa mina. Byala bya Riperile na khensa swinene tsakile eku va lani evusikwini bya namuntlha ni hlonipha vahlonipheki hinkwavo premier wa hina bava Mandla Ndlovu all protocol observed na khensa swinene but Brian she she lava xadaka na lava preparaka ku xada a yeni awuzwe. Mina ndzi lava ku chata na wena, mina ndzi lava ku chata na wena, mina ndzi lava ku chata na wena, mina ndzi lava ku chata na wena. Ayo va ta yi vona loko yi famba kwale xitarateni, va ta yi vona loko yi famba kwale xitarateni, va ta yi vona loko yi famba kwale xitarateni, va ta yi vona loko yi famba kwale xitarateni. Yo ni kumile sati mino, sati loyi a nga ta ni hlayisa. Yo ni kumile sati mino, sati loyi a nga ta ni hlayisa. Yo ni kumile sati mino, sati loyi a nga ta ni hlayisa. Yo ni kumile sati mino, sati loyi a nga ta ni hlayisa. Mina ni ta hlayisa wena, na wena u ta hlayisa mina. Na mina ndzi ta hlayisa wena, na wena u ta hlayisa mina. Va ta yi vona loko yi famba kwale xitarateni, va ta yi vona loko yi famba kwale xitarateni, va ta yi vona loko yi famba kwale xitarateni, va ta yi vona loko yi famba kwale xitarateni, va ta yi vona loko yi famba kwale xitarateni, va ta yi vona loko yi famba kwale xitarateni, va ta yi vona loko yi famba kwale xitarateni, va ta yi vona loko yi famba kwale xitarateni. Yo ni kumile sati mino, sati loyi a nga ta ni hlayisa. Yo ni kumile sati mino, sati loyi a nga ta ni hlayisa. Mina ni ta hlayisa wena, na wena u ta hlayisa mina. Mina ni ta hlayisa wena, na wena u ta hlayisa mina. Yo, iyo, iyo, we murhandziwa. Iyo, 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 murhandziwa. Iyo, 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 murhandziwa. Ina va ta yi vona, va ta yi vona, va ta yi vona, va ta yi vona. Va ta yi vona, va ta yi vona, va ta yi vona, va ta yi vona, va ta yi vona. A khensa swinene. Na khensa swinene na tshemba swakudya swi famba kahle. Mi sasekile. Kombela mi tibela mavoko though you are still eating. Tibeleni mavoko man. Kani mambo. Abusiwana byi landzelela ndzi ta khandziya bazi ndi ya Joni ni ya dzudza vusiwana hi leswi bya tika vutomi ma byi vonana a ku na nchumu la mutini lowu se ndzi ehleketile no ya xilungwini ndzi ya lava mutirho wo ondla vamakwerhu sala n'wana mama sala n'wana mama tsofamba mina tata n'wana mama sala n'wana mama sala n'wana mama tsofamba mina tata n'wana mama sala n'wana mama sala n'wana mama zofamba mina tata n'wana mama. Vusiwana bya landzelela mina swi ta byela mani i twa wena u swi tevurile takhaniya bazi ni ya Joni ni ya dzudza vusiwana i twa wena swi ta dzudziwa hi wena sala n'wana mama sala n'wana mama ndzofamba mina tata n'wana mama sala n'wana mama sala n'wana mama ndzofamba mina tata n'wana mama sala n'wana mama sala n'wana mama ndzofamba mina tata n'wana mama. Nochubuka, nochubuka, nochubuka. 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 Nochubuka, nochubuka, hey, nochubuka, tiro mina mama. Nochubuka, tiro mama, yeah. Nochubuka, tiro mama, yeah. Katika Joni, nili katika Joni, nochubuka, tiro mama, yeah. Ay, nochubuka, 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 nochubuka. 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 Nochubuka, tiro mama, yeah. Nochubuka, tiro mama, yeah. Katika Joni, nili katika Joni, nochubuka, tiro mama, yeah. Ay, nochubuka, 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 nochubuka. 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 Nachuka, nachuka, nachuka. Nachuka, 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 ntirho mama. Nachuka ntirho mama ye. Nachuka ntirho mama ye. Katika Johnny. Niri katika Johnny. Nachuka ntirho mama ye. Ai ninochuka. Ai ninochuka. Nachuka ntirho mama ye. Nachuka, nachuka, nachuka. Hey mama ye. Kani mambo, kani mambo. DJ Brian, ayizami number 4, Vukati. Mr. Sekila nifambi tintombi tingasechina na mina. Otherwise, ngibona ngari smart. Ah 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 ah. Izami futhi buti. Izami futhi. Ah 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 izami. All right. Ah ah, ayizami futhi buti. All right. Va ku yini vasisi va ku saseka? Va ku endla Brazilian. All right. Ni kombela a ku vona vasesi va ku kota ku cina kahle soft ne? Va nga tsutsumi kahle ne? Can you join me here if you don't mind? Please come. Can you do that? Can we do that? All right. Can we do that? They coming, va bilini mavoko, ina, ina, va bilini mavoko vhele. Awoza. Iyo vukati bya bava evukatini va ri ni mwana wa ndoyi. Iyo vukati bya bava evukatini va ri ni mwana wa ndoyi. Se ndzi kandza hi mbilu, se ndzi hleketa no vuyela kaya. Se ndzi kandza hi mbilu, se ndzi hleketa no vuyela kaya. Iyo vukati bya bava evukatini va ri ni mwana wa ndoyi. Iyo vukati bya bava evukatini va ri ni mwana wa ndoyi. Se ndzi kandza hi mbilu, se ndzi hleketa no vuyela kaya. Se ndzi kandza hi mbilu, se ndzi hleketa no vuyela kaya. Iyo vukati bya bava evukatini mari ni mwana wa ndoyi. Iyo vukati bya bava evukatini mari ni mwana wa ndoyi. Se ndzi kandza hi mbilu, se ndzi hleketa no vuyela kaya. Se ndzi kandza hi mbilu, se ndzi hleketa no vuyela kaya. Iyo vukati bya bava evukatini va ri ni mwana wa ndoyi. Iyo vukati bya bava evukatini va ri ni mwana wa ndoyi. Se ndzi kandza hi mbilu, se ndzi hleketa no vuyela kaya. Se ndzi kandza hi mbilu, se ndzi hleketa no vuyela kaya. Iyo ndzi tamuka ndzi ya kaya. Khani Mambo na khensa swinene ti khensa munghana lonene eka ntirho wo xonga sona tlhela ni khensa va arts and culture ni khensa vurhangeri hinkwabyo Exma 20 Bushbuckridge Local Municipality for the opportunity. Thank you. Khani Mambo inkomo. Iyo ukati swavava. Xanisa kambi namuntlha wa ni xanisa kambi namuntlha wa ni xanisa a rirhandzu la mina ni wena yuwi a ni lali sima a rirhandzu la mina ni wena yuwi a ni lali sima olele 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 utacinga ujinga ponta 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 utacinga ujinga ponta. Xavisa matoritori ndzi ku kupile vusiwanini na u xavisa matoritori kambi namuntlha wa ndzi xanisa kambi namuntlha wa ndzi xanisa a rirhandzu la mina.